Queridos hermanos, Frații mei cei dragi, muy buenas tardes. bună ziua, Dios les bendiga Dumnezeu să o grandemente. binecuvânteze în mare Damos măsură. gracias a nuestro Îi Dios por mulțumim esta lui Dumnezeu maravillosa pentru felicidad. această mare Qué bello fericire. es Ce que hoy frumos con la este ca presencia ziua de de nuestra astăzi, hermana cu vemos el prezența sorei noastre, cumplimiento de una vedem promesa que Dios hizo împlinirea hace unei 9 promisiuni pe años care en Dumnezeu este a bello făcut-o. lugar. În Hoy urmă cu estamos 9 ani, reunidos en în la acest ciudad de loc, în ziua de Monterrey, astăzi, Nuevo suntem León, reuniți aici în México. Monterrey, Gloria sea în nuestro Mexic. Señor. Slavă lui Dumnezeu! Gloria a nuestro Dios. Slavă lui Dumnezeu! También quisiera yo dejarlo asemenea, en aș este dori momento ca în acest en la moment grata compañía să vă las para que sea însoțiți nuestro hermano Humberto Romero, el esposo de nuestra hermana María de Luisa, ahora fratele dándonos un Humberto, saludo. Humberto, Hermano, por favor, Humberto, adelante, bienvenido. soțul Qué alegría, hermano. Gloria a nuestro Dios. Ce onoare să vă primim, ce bucurie. Buenas tardes, hermanos, que Bună Dios los ziua, bendiga. fraților, Dumnezeu să o De verdad estoy binecuvânteze. muy emocionado Eu sunt porque foarte emoționat hace pentru más de că 25 años în urmă cu 25 de ani, recibí poate esta mai promesa. mult, Esta am promesa primit que el această Señor iba a promisiune, estar o en nuestro país promisiune unde manifestándose. Dumnezeu îmi spunea că în Han țara sido aceasta se va manifesta. 25 largos años. Ha sido una lucha Au fost constante. 25 ha de sido ani un lungi, a trabajo fost o muy luptă arduo de todos los predicadores, todos los pastores. intensă, lucrarea Una intensă a perilla que ha păstorilor, viajado por el país. predicatorilor. Y este es el fruto. Și acesta Ustedes, este todos rezultatul ustedes, que tuturor Para mí, pentru mine. para mí es una promesa Pentru cumplida. mine Yo este sé que deja o apenas promisiune iniciamos porque împlinită. Eu știu că, nuestra de fapt, república es muy este grande. începutul. Somos más de Pentru 120 că millones de habitantes. această țară Todavía nos este falta mucho foarte trabajo por mare, hacer mai mult de para que el Señor 125 se de milioane manifieste de en locuitori toda nuestra și încă ne república. lipsește Tenemos mult să-i apenas 40 slujim, să-i sitios lucrăm de lui mil y Dumnezeu, tantos sitios que pentru hay. că sunt multe Y alte primero locuri que unde nada, trebuie să predicăm. gracias, Dar în María primul Luisa, rând, por îi mirar a mulțumesc México sorii Maria como Luisa parte pentru că suya. ne-a privit și ne-a ajutat. Con ese amor que ha tenido Cu a această México dragoste desde pe niña, care cuando ella, a cuando nos avut-o față conocimos, de Mexic. lo primero que me dijo, yo quiero visitar México. Eu prima dată când Entonces, ne-am cunoscut mi-a spus el Señor vreau me dijo, va să a ser călătoresc de în gran Mexic. honor Și Dumnezeu para îmi spunea, que va fi o México mare onoare te conozca, ca astfel para que Mexic să mă México cunoască cambie, și para que Mexicul să México se sea schimbe. también parte de mis Și hijos. de asemenea Y a de ustedes, acolo fac gracias parte por estar fiii aquí. mei. Y Și vă mulțumim, soră, că vă aflați aici. yo sé que cada uno de ustedes Eu es un știu că instrumento del Señor fiecare para que nuestra dintre iglesia noastre se sunteți siga o conociendo en nuestro cărămidă país. în y clădirea en el mundo Domnului, ca también, astfel porque biserica să fie es un cunoscută în momento tan întreaga lume. maravilloso y esta Este un época tan moment minunat maravillosa și que estamos este viviendo, o epocă minunată pe verdad care o trăim. hay que dar la honra y la Și gloria al trebuie să-i Señor dăm toată por slava și todo lo toată que nos da. lauda lui Dumnezeu Gracias, pentru hermano. tot ceea ce ne oferă. Mulțumesc, frate. Las alabanzas son para el Señor. Laudele sunt întotdeauna Él es pentru digno de Dumnezeu, suprema cel care alabanza, este demn de toată slava și porque es toată manera, lauda. la forma en la que Pentru că Dios este nos modul în care convence, Dumnezeu nos ne alienta, nos convinge, motiva, ne nos llena de motivează, esperanza. ne umple de Escuchar speranță. a cada uno de los pastores, Să-i ascultăm pe evidenciar fiecare dintre ciertamente la păstori, felicidad en cada de uno de asemenea, de a avea ustedes. No es fericirea otra cosa în más que sufletele hoy Dios noastre. en nuestros corazones. Spune Gloria a că este nuestro Dumnezeu în Señor. sufletele Qué noastre. felicidad, Slavă lui hermanos. Dumnezeu, ce Gloria a fericire, nuestro fraților. Dios. Gloria a nuestro Slavă, Rey. slavă Dumnezeului nostru, Bendito Dumnezeu nuestro nostru. Dios. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Vamos a recibir ahora entonces Să a nuestro primim. hermano Jorge Manrique. Să-l primim Dios los acum de bendiga a asemenea todos, pe fratele hermanos. Jorge Manrique. Muy buenas tardes, hermanos, Bună hermanas, ziua, que el Señor los fraților! bendiga. Dumnezeu să o binecuvânteze. Hermana María Luisa, hermano Sora Maria Humberto, Luisa, hermana Jimena, todos nuestros fratele hermanos Humberto, invitados. toții cei care Gracias sunteți por estar invitați. aquí en nuestra Vă casa, mulțumim gracias por că estar vă aquí en aflați aici, în Monterrey. casa noastră, în Decía nuestro Monterrey. hermano Humberto Spunea fratele que Humberto en el corazón de nuestra că în hermana está sufletul México. sorei se află Y Mexic. lo hermoso también, le Și decía a plăcut nuestra hermana este el día de din ayer, ceea ce spunea sora que în ziua también de ieri, Monterrey că de asemenea estaba en el Monterrey corazón de ella, se află în porque sufletul ei. en la página 185 del În libro de pagina vivencias, 185 din cartea hace Experiențele, muchos años, în urmă en cu el mult pensamiento timp, de nuestra hermana, que sabemos que es el în pensamiento de gândirea nuestro sorei, Dios, care știm că estaba en este la ciudad de gândirea Monterrey y ahí lui está Dumnezeu, plasmado el era- nombre de era esta ciudad. Y hoy es hermoso saber astfel que se aici cumple cuvântul lui esa Dumnezeu palabra și astfel de se la împlinește iglesia cuvântul lui presente. Dumnezeu, Gloria a nuestro Dumnezeu Dios. prezentă, slavă lui Gloria al Dumnezeu. Señor. Slavă lui Dumnezeu.
Con esa alegría, con ese gozo, hermanos, Cu această fericire, los invito vă invit a que nos pongamos de pie, să ne hermanos. ridicăm Vamos a picioare, seguir alabando a să nuestro continuăm Dios. să-L slăvim, să-L Vamos lăudăm a pe cantar este Dumnezeu, coro să-i cântăm que se acest llama cor Somos Uno care se en intitulează Cristo. Suntem Unul Cantemos în este hermoso Hristos, coro a să-i nuestro cântăm Dios, acest hermanos. minunat cor lui Dumnezeu. Somos uno en Cristo, somos uno, uno solo. Somos uno en Cristo, somos uno solo. Un solo Dios, un solo Señor, una sola fe, un solo amor, un solo bautismo. Y este es el Consolador. Somos uno en Cristo, somos uno solo. Somos uno en Cristo, somos uno solo. Un solo Dios, un solo Señor, una sola fe, un solo amor, un solo bautismo, un solo Espíritu, y este es el Consolador. Gloria a Dios, gloria a Dios. Alabanzas a nuestro Dios. Laudă Dumnezeului nostru. Poderoso es nuestro Puternic Rey. este regele nostru. Hermanos y hermanas de Fraților, Monterrey, surorilor din de Reynosa y Monterrey, Chihuahua, din ha llegado de el aici, momento de recibir venit esa luz de momentul Dios de a esta primi tarde. această Con lumină din ustedes, partea nuestra lui amada Dumnezeu. hermana María Luisa. Cu Dios los dumneavoastră, sora bendiga. noastră, Maria Luisa, Dumnezeu să o binecuvânteze. Muy buenas tardes, Bună ziua, queridos hermanos y frații mei hermanas, cei dragi, aquí de de aici, México. din Mexic. Y sé que Și știu de diferentes lugares că din diferitele vinieron locuri hermanos, quizá no au todos, venit quizá por lo mulți difícil frați, posibil nu cu transporte, toții, le-a fost mai pero greu poate yo unora sé să se que las deplaseze, bendiciones que dar eu ustedes știu că van a binecuvântările recibir pe care o le ya veți están primi recibiendo sau el día de deja hoy. le primiți în ziua de astăzi. Ustedes también las van a De compartir asemenea, allá con los le veți hermanos que no împărți pudieron venir, cu frații care nu au con los putut que ajunge, no pudieron cu cei acompañarnos. care n-au putut să ne însoțească. Me siento muy contenta, me siento siento feliz felicita, porque bucuroasă, el Señor al fin me pentru ha că Dumnezeu permitido mi-a venir permis să vin por estos lugares en desde aceste hacía locuri, mucho tiempo, años în urmă quizá. cu mulți ani. Yo estaba prometiendo venir Eu por aquí am promis a că voi veni pe Monterrey aici, în Monterrey, y bueno, pues no se había dado la dar nu oportunidad, știam pero exact le doy când gracias a Dios ocazia nu mi que s-a al oferit fin se înainte, dar îi presentó mulțumesc lui Dumnezeu că estoy îmi aquí permite să fiu aici, con ustedes alături de dumneavoastră. y sepan que Și să știți yo como desde la eu, edad de 4 años, de desde când que yo aveam tengo uso vârsta de de razón, 4 ani, de yo când am siempre început să escuchaba era am música rațiune, mexicana, întotdeauna música ascultam muzica ranchera, música mexicană regional de México, de la muzica región o los rancheras, regională bueno, din eso era lo que yo oía regiunea din Mexic. por allá. Entonces yo memorizaba todas las Astfel, eu canciones. memoram toate Yo desde versurile, muy niña yo memorizaba, toate tenía una cântecele. Eram memoria copil extraordinaria. și aveam o memorie Y yo extraordinară. oía una canción y ya Și la memorizaba la ascultam melodía o y la melodie letra. și imediat memoram Entonces, veía versurile también și las melodia. películas De también asemenea, de aquí. urmăream la En ese filmele tiempo, în en acele blanco y negro. timpuri. Era Entonces totul yo în deseaba alb-negru. conocer México. Dar îmi doream Yo să decía, cunosc Mexic. si yo cuando Și ya spuneam, sea adulta y când eu voi algún fi día yo pueda adult, viajar a algún lugar, într-o algún zi voi país, putea yo călători pienso que într-o yo voy țară para și México, cred conocer că México. o să călătoresc în Mexic. Y entonces, Iar atunci, y el Señor entonces, Iar Domnul habiendo atunci, escuchado eso, când me dice, pues ascultam le voy a dar un astfel, mexicano para que, spunea, o se să-ți dau un mexican para que quede astfel completa ya. să fii împlinită. Solo que
El mexicano que me dio Maică no mexicanul monta pe caballo care ni se pone sombrero mi aquí l-a ni anda dat, nu-și con el pune, rejo, con no sé qué y cum bueno, spun un eu, poco de cosas por pălăria, aquí. cum sunt Que eso era lo que yo veía en las porturile películas. sau cultura de aici. Era ceea ce Bueno, eu hermanos, vedeam yo muy acolo feliz, în realmente acele yo muy filme. feliz Eu sunt porque Dios me fericit. permitió Eu sunt al fin fericită venir. pentru că Dumnezeu mi-a Después de permis que să ajung inició la aici, iglesia, după yo ce a conocí a început México como unos que biserica. 8 años Eu después de, cunosc, no, de eu, iniciada la iglesia, no, după sino después de ce que a mi început esposo Luis biserica Morín murió, și după que él ce murió en soțul el meu Luis 96. a murit în Entonces anul fue cuando ya, 1996, atunci, después de unos 6 años, cuando după el Señor me 6 dio a ani, mí la după ce responsabilidad Dumnezeu de mi-a seguir con oferit la mie iglesia, responsabilitatea de a continua como cu unos 6 biserica, años después fue que spun yo că au vine por trecut primera vez a 6 México. ani după aceea, când Ya eu am Dios, călătorit pentru pues prima Dios dată în Mexic. también en medio de sus planes, Dumnezeu în pueden mijlocul sentarse, planelor en lui, medio de vă sus puteți planes, așeza, el Señor fraților, también în mijlocul planelor sale, Domnul permitió que una a hermana de permis Colombia ca o soră din Columbia que viniera a un congreso. să vină la un Ella trabajaba congres. en el aeropuerto y Ea vino a un lucra în congreso, aeroport y și en a este congreso fost se un conoció congres con el hermano Humberto Romero. și astfel în ese acel hermano. congres s-a Entonces se cunoscut cu hicieron fratele amigos y ella, Umberto bueno, Romero. al principio ella Erau comenzó después a hablarle prieteni de Dios, și au început să-i hablar de vorbească la despre iglesia, Dumnezeu, despre y después ella biserică, ya tenía el don de la iar profecía, după aceea entonces avea darul ella le dio la profeției primera profecía al și hermano ea a Humberto, dice fost que en un cea parque care en la i-a Ciudad de dat México, en un parque, porque no profeția había otro sitio, fratelui entonces Umberto ahí ella le într-un dio parc, profecía. pentru că nu avea Y un desde alt loc, entonces, pues nu él exista un alt le loc în agradó, acel le timp. gustó lo de Și Dios atunci y lui i-a él plăcut siguió, și ya a él quiso continuat conocer Colombia. și a dorit să Y cunoască ya es cuando Columbia. él va la primera vez a Și Colombia, atunci a entonces fost nuestra pentru prima dată conversación era de în hablando de Columbia, las canciones. dar toate Hablando conversațiile de noastre los erau la artistas început, y de los actores vorbeam y de las despre actrices y todo eso era mi actori, conversación, porque despre eso era lo que yo cântece, sabía y conocía de pentru că México. atât Y cunoșteam din él, pues Mexic. ahí en la ciudad me Și decía que el le escuchaba era îmi la música spunea de că los el Beatles. asculta muzica Y él no Beatles escuchaba nada de și nu ranchera ni asculta nada de nimic esas din cosas. muzica tradițională Entonces él se sintió mexicană. como incómodo Atunci s-a de ver simțit que él como mexicano no había oído esta la puțin música, deranjat, su música de nu la s-a región, simțit ¿no? foarte bine pentru Y că en spunea cambio că yo, nu pues, que cunoștea conocía muzica mucho. lui, Entonces le tocó tradiția ponerse lui. a aprender un poquito. Atunci a trebuit să A înveți. familiarizarse. Pero el plan de Dios Dar tan planul lindo, lui Dumnezeu maravilloso, atât de porque a minunat, través de de él, perfect, pentru că que prin él intermediul lui, prestó su oficina para que se pentru că hicieran las el reuniones en de México, asemenea ne-a se le diera lăsat, profecía ne-a pus la algunas dispoziție un personas, birou de-al y de esa dânsului ca forma, astfel pues, la să iglesia ne reunim cu inicia. biserica Ha sido în un poco Mexic difícil, și astfel a început la iglesia, biserica, el biserica, crecimiento de la iglesia en México creșterea un poco difícil. bisericii în Mexic Yo a fost pienso que destul es por de la grea. cultura, Eu cred că din por la cauza creencia, ¿no? culturii, Por las creencias credințelor de religioase, los antepasados, celor din esas culturas trecut, y esa creencia que acele dejaron tan arraigada. Yo pienso credințe que atât de se debe a eso. înrădăcinate. Pero también lo hermoso Dar y de lo asemenea bonito es plăcut que este că la gente que está, oamenii los que, por ejemplo, hoy los que están, care que son sunt în ustedes ziua que de están astăzi conmigo, aici, cei care yo vă veo el aflați aici privilegio prezenți, eu văd que Dios acest les ha dado a privilegiu ustedes. pe care Dumnezeu vi l-a En medio de oferit la noastră, dificultad, în mijlocul en medio de una greutăților, cultura în tan mijlocul profunda, acestei tan arraigada, no culturi tan fuerte. atât de Ustedes están puternici, en la presencia de Dios. noastră vă față în Entonces, fața qué hermoso prezenței lui es Dumnezeu. Ce plăcut este que ustedes ca estén noastră disfrutando să vă de bucurați ese Dios de acest verdadero, Dumnezeu poderoso, adevărat, de puternic, ese Dios que de acest existe, Dumnezeu que care habla, que se există, care manifiesta vorbește, al ser care se humano. manifestă. Entonces, Atunci, pues yo pienso eu que cred siéntanse orgullosos. Și spun, Que simțiți-vă Dios mândri los ha mirado că con ojos de Dumnezeu v-a amor, de privit misericordia y cu los tiene en su privirea Lui mano. plină de milă Y și vă are aici ¿Y por qué no un mâinile Lui. día, Și de ce nu un într-o día zi nos vamos a encontrar todos ne vom allí întâlni en cu el reino toții de los acolo în cielos? împărăția cerurilor. Y eso es lo bello y es lo Și este hermoso. lucrul plăcut și frumos. Entonces el Señor, así como Atunci prometió Domnul, desde el la fel cum a principio que promis su de la început iglesia că iba biserica a Lui crecer va y crește que su palabra iba a ser și astfel predicada en cuvântul todo Său el va fi mundo predicat y în que su întreaga iglesia lume estaría și că extendiéndose por biserica todo Lui el se va mundo, porque ese extinde fue el prin primer toată lumea, mensaje que el pentru că a Señor fost nos primul dio, mesaj pe care que Dumnezeu Él ni l-a dat, estaría că El convirtiendo las almas, va llevando las converti almas a sufletele
sufletele, a los lugares îi va y que aduce Él pe toți estaría aici și formando că su El congregación, își va forma Él mismo congregația. convertiría los corazones, El de asemenea își va y así converti Dios lo ha sufletele. cumplido. Și astfel Lo ha Dumnezeu cumplido desde ese a momento împlinit que Él din habló, acel moment de când a como en el împlinit, año de când a vorbit 96, din anul 96, 95. El Señor 95. hizo todas esas Dumnezeu a promesas făcut toate aceste maravillosas promisiuni y yo hoy veo minunate cumplida la și în palabra ziua de de Dios astăzi día observ tras día. cuvântul lui Dumnezeu împlinit. Es admirable, hermanos, Și este porque admirabil, pues la iglesia en admirabil, Colombia es muy fraților, grande. pentru că biserica în En Columbia Colombia este hay como foarte 500 mare. iglesias Sunt mai mult de en 500 el de país biserici y doar în muchos Columbia gobernantes, și muchos mulți militares de alto militari, rango guvernatori y mucha gente și de multe todos los persoane niveles y de estratos orice nivel, sociales, din de toate gubernamentales, de straturile todo, sociale, han tenido la au oportunidad de avut ir a la ocazia de a iglesia, veni saben de la să cunoască profecía, biserica, escuchan știu la profecía, și ascultă profeția, expresidentes de la República, hemos tenido președința ai la Republicii, oportunidad de de asemenea au avut profecía también, ocazia de a veni de în darles biserică, un de a consuelo, asculta un consejo, profeția, y de a eso le es lo oferi un bonito, sfat porque Dios și este todo ceva eso lo había plăcut, dicho. pentru că Dumnezeu a Entonces, vorbit la despre iglesia toate en aceste Colombia es lucruri. muy conocida Atunci y biserica în respetada. Columbia este Entonces, cunoscută la și gente respectată. de bien, tanto Atunci, de la parte militar Oamenii como la spun parte del inclusiv gobierno cei din y guvern, muchos militarii, empresarios sunt también mulți conocen de la afaceriști iglesia care y cunosc algunos pues biserica se camuflan y și se van unii allá a se pedir camuflează și vin Porque și van, cer porque saben profeție, que Dios habla, pentru că entonces știu Dios că los puede Dumnezeu orientar o los puede vorbește consolar. și poate Y eso es lo orienta hermoso, sau lo bello. îndruma. Este ceva plăcut. Y así Și astfel, la promesa del Señor promisiunea Domnului, de que Él sería el que că El estaría va fi trayendo Cel care îi va a las aduce personas, pe uniéndolas toți, todos en unindu-i un pe solo toți corazón, într-un singur como suflet. dice el coro, Cum somos uno spune en el corul, Señor, suntem unul somos în uno en Domnul, Cristo. suntem unul Y în el Señor así Hristos. lo ha hecho. Iar Desde- Domnul desde astfel a entonces procedat, ha estado de cumpliendo. atunci a Y împlinit, aquí pues estamos iar en el aici Señor en ne la aflăm lucha. în Domnul în Porque această eso luptă. sí, la lucha es Pentru că lupta continua. este una La continuă. lucha es todo el tiempo Lupta este que tenemos tot ahí timpul. a ese enemigo que Avem se acest opone, dușman care y nos se pone opune tropiezos și ne y pune dificultades, capcane, greutăți, pero aquí estamos en dar la aici presencia ne de aflăm Dios. în fața Y prezenței yo lui sé que el Dumnezeu. Señor les va a dar a Și eu ustedes știu muchas că bendiciones Dumnezeu vă porque el va da enemigo estuvo multe muy enojado binecuvântări, por el viaje pentru aquí. că Por hacer este diavolul a fost estudio foarte bíblico, mânios el pentru enemigo că estuvo muy facem în enojado ziua y de nos hizo astăzi muchas acest cosas, studiu pero biblic. yo A sé que es por încercat las bendiciones multe maravillosas que Dios lucruri, dar știu tiene că para sunt todos datorate ustedes. aceste binecuvântări pe care Dumnezeu Así le que le are doy pentru gracias a toate Dios. toți. Și îi Y mulțumim lui Dumnezeu. también pues saludo con asemenea, mucho cariño îi a todos salut los cu multă hermanos, las hermanas dragoste y a toda la pe gente frații, que surorile, nos pe va a ver en toți este cei care estudio ne vor bíblico urmări în allá, acest en studiu esos biblic. lugares, en esos În locurile países, unde se porque află el în estudio țările bíblico lor, se pentru ve că studiul como biblic en 100 países o más. se transmite în mai multe Entonces, 100 saludos de para țări. todos ustedes también acá. Salutări tuturor, Que mi Dios me los bendiga Dumnezeu să binecuvânteze y sepan que și să știți las bendiciones que el că Señor hoy les va binecuvântările a pe care dar a los Dumnezeu vi le-a hermanos da aquí în ziua de astăzi, de Monterrey, México, fraților din Monterrey, el din Señor Mexic, también les va a dar a Domnul de ustedes las asemenea bendiciones. Así que nadie se va a spune quedar că sin ninguna pentru toți bendición. sunt aceste Que el Señor los bendiga. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Gracias, hermanos. Vă mulțumesc, fraților. Y gracias por su cariño. Vă mulțumesc pentru Y dragostea sepan pe que care mi-o purtați. en mis Să pensamientos y știți en că mis în oraciones gândurile están mele, în todos. rugăciunile mele Yo sunteți comienzo cu a orar toți. desde Eu încep să el mă polo rog, norte hasta el polo spun sur de la polul nord la y polul comienzo a sud orar por todos și los încep să mă continentes rog porque ya pentru en toate todos los continentele, continentes hay pentru că un în grupo toate de corazones continentele que există han un grup conocido de a Dios suflete y lo están care l-au buscando. cunoscut pe Dumnezeu și îl Es caută. maravilloso ver Este a minunat los să hermanos vedem frații de África, din Africa, a esos grupos del África, acele esos grupuri grupos din en la Africa, India, din India, allí en la China y en China, Japón, a Japonia, esos grupos de cele todos estos grupuri lugares din toate asiáticos, acele locuri esos grupos de asiatice, hermanos que hablan en acei su idioma y frați care están vorbesc cantando y limba alabando a lor Dios y și están felices. cântă și Es laudă pe una Dumnezeu, sunt maravilla y uno fericiți, se este ceva enternece minunat ver esos videos și que me envían unii de se moaie los inima când reuniones, vede de las reuniones que acele han hecho los reuniuni hermanos que viajan pe por allá care le fac con aquella frații gente care călătoresc pe acolo. hermosa, porque aquel que Și conoce este a ceva Dios y minunat sigue el pentru camino că de cel Dios, care pues îl tiene un cunoaște pe corazón muy Dumnezeu hermoso. și Y urmează eso es ca lo la que Dios Dumnezeu ve, are un el suflet corazón. frumos. Și la Así asta se uită que Dumnezeu, gracias la a inima nuestro Dios omului. por ello. Și că îi mulțumim lui Y yo Dumnezeu. quisiera hoy, antes Și de eu iniciar mi-aș dori în ziua nuestro de astăzi, estudio înainte bíblico, de a începe studiul biblic, quisiera que le mi-aș dori cantáramos un coro să-i hacia el cântăm Señor, un cor lui así Dumnezeu. como sin la música, vamos a Spune cantar fără
un coro muzică, să-i cântăm lui a Dumnezeu nuestro un Dios. cor. ¿Qué coro ustedes saben, tienen por ahí? Ce cor aveți pregătit?
Grande Jehová. Bueno, Mare este pero entonces Domnul. usted ciega la Dar voz porque noastră, yo veți como que ni me continua, lo sé de veți memoria. cânta împreună Vamos a cu mine. cantar Grande Haideți să-i Jehová. cântăm, Mare este Bueno, es un Domnul. coro un poco difícil sin Un música, cor ¿no? puțin Pero mai bueno, greu de vamos a cântat cantar. fără muzică. Grande es Jehová y muy digno de ser alabado en la ciudad de nuestro Dios, en su monte santo, hermosa provincia, es el gozo de toda la tierra, es el monte de Sión a los lados del norte de la ciudad del gran rey. Es el monte de Sión a los lados del norte de la ciudad del gran rey. Grande es Jehová y muy digno de ser alabado en la ciudad de nuestro Dios, en su monte santo, hermosa provincia, es el gozo de toda la tierra, es el monte de Sión a los lados del norte de la ciudad del gran rey. Es el monte de Sión a los lados del norte de la ciudad del gran rey. Bendito el Señor. Binecuvântat, Gracias, Tată Señor. Ceresc, îți mulțumim Gracias, ție. Padre Mulțumim, Celestial. Tată Ceresc. Y en este día, Señor, În estamos această delante de zi tu ne aflăm în presencia fața prezenței tale, para realizar este estudio ca să bíblico realizăm acest studiu en esta biblic ciudad. în acest oraș. Tú bendecirás Tu vei y binecuvânta estás bendiciendo a cada și deja îi uno binecuvântezi como pe lo has fiecare în prometido, parte, Señor. conform au fost También estarás bendiciendo promisiunile tale. a todos De aquellos asemenea, îi vei binecuvânta que pe ven toți el aceia video, care van a vor ver el urmări video, van a ver este acest estudio video, bíblico acest studiu de biblic diferentes din lugares, diferitele en cualquier locuri, fecha, în orice porque tú zi, eres în el orice mismo dată. ayer, hoy y por Pentru că tu ești siempre. același din veci Para în ti veci. no existe el Pentru tiempo, tine nu Señor. există timpul, Gracias Doamne. te damos, eterno Dios, Îți por mulțumim tu amor y ție, tu veșnic misericordia. Dumnezeu nostru, pentru Gracias dragostea por ta. tenernos Îți paciencia. mulțumim pentru că ai răbdare Deseamos cu con noi. todo nuestro Ne corazón, dorim din Señor, toată inima, hacer tu Doamne, voluntad, să-ți facem agradarte voia, să te mulțumim. y que el día de hoy Și astfel, sea în para ziua la de honra y astăzi, la să fie gloria pentru tuya, onoare și para tu pentru alabanza, slava mi numelui Señor. Tău. Gracias. Îți En el nombre de mulțumim Cristo ție, Doamne, Jesús. în numele Amén. lui Hristos. Gloria a Amin. nuestro Dios. Slavă Pueden lui sentarse. Dumnezeu, vă puteți așeza. Vamos a dar inicio Haideți să începem a las preguntas de hoy. întrebările din ziua de astăzi. Muy buenas tardes, hermana Bună María ziua, Luisa, que soră el Señor Maria la Luisa, bendiga Dumnezeu să o grandemente. binecuvânteze în mare La măsură. iglesia de Monterrey, de Biserica Chihuahua y din Reynosa Monterrey. se goza hoy Cu de toții ne esta hermosa bucurăm bendición, de de este această deleite frumoasă que todos tenemos binecuvântare cu al poder toții. contemplar y ver Avem la această reina que Dios ha delectare puesto ca en medio de su astfel iglesia. să Bendito el nombre de nuestro Dios. avem în fața noastră regina pe care Dumnezeu a pus-o Hermana, în yo mijlocul quisiera hacerle una bisericii sale. pregunta. De asemenea, aș dori să vă Mi adresez pregunta está en el o libro de întrebare Isaías, capítulo din número cartea 26, si Isaia, usted me capitolul permite, hermana, por favor. 26. Dacă îmi Isaías permiteți să 26. citesc, Isaías capítulo 26 26, en el versículo número 3. versetul 3. Sí. Dice la escritura, Spune astfel tú Scriptura. guardarás en completa fer paz aquel cuyo În deciziile pensamiento lui, tu en îi ti asiguri persevera, pacea, da pacea, porque en căci ti se ha încrede în confiado. tine. Mi pregunta, hermana, es, Întrebarea mea este, hermana, soră, ¿cómo, ¿Cómo? o más bien la parte de la pregunta, hermana, si usted spune me permite, întrebarea es, mea ar fi, dacă sabemos permiteți, știm que las enseñanzas que hemos recibido, învățăturile pe hermana, care de le-am parte de primit usted, de din las partea enseñanzas, los noastră, estudios bíblicos, prin studiile hemos biblice, aprendido que am estas învățat hermosas că promesas aceste frumoase son para la promisiuni iglesia, sunt pentru son biserică, para los creyentes sunt pentru de nuestro Señor credincioși, Jesucristo. credincioși Y eso nos Domnul alegra Iisus mucho, Hristos, hermanos, și porque el asta ne ser bucură humano foarte siempre mult, anhela tener pentru esa că completa paz. întotdeauna ne Entonces, dorim en să avem ese această pace sentido, completă. mi pregunta sería, Atunci, hermana, ¿cómo întrebarea hacer mea este cum para să que nuestro pensamiento procedăm ca persevere en astfel Dios? gândurile noastre să ¿Y cómo se persevereze în Domnul? describiría și una cum completa paz? am scrie Esa sería mi o pregunta, pace completă. Aceasta ar fi Bueno, en întrebarea. el verso 1 dice, În versetul 1 dice, spune, en aquel día, bueno, en el spune día în ziua postrero, aceea,
En aquel ziua día din es urmă. cuando el Señor În ziua Jesucristo se iba a aceea, când Domnul manifestar, Iisus Hristos cuando se el va Señor iba a manifesta, aparecer en la când tierra Domnul para va predicar apărea su pe palabra. pământ ca să Ese predice es el día del cuvântul său. Señor. Aceea este ziua En aquel Domnului. día cantarán Spune, este în țara cántico lui en la Iuda tierra se de va Judá, cânta pero această no la cântare, tierra de Judá dar nu física, sino la vorbim din punct de vedere espiritual. fizic și nu în țara Fuerte spirituală. ciudad tenemos. Avem o cetate Salvación puternică. puso Dios Dumnezeu ne por dă muros mântuirea y ante muros, ca ziduri hablando și de su fortificații. iglesia. Vorbim Hablando despre de la biserica iglesia lui, que el Señor vorbim Jesucristo despre biserica pe comenzaría care a edificar Domnul desde el Iisus momento que él Hristos va apareció începe să en la o tierra. zidească din momentul în care el va apărea Y pe el 2, pământ. verso 2 dice, Versetul 2 abrir spune, las puertas deschideți y entrará la porțile gente ca să intre justa, națiunea cea dreaptă, guardadora de care verdades. păzește ¿Quién es esa credincioșia. gente justa y Cine guardadora sunt de aceia verdades? care Los sunt drepți și creyentes, los păzește seguidores del Señor credincioșia? Jesucristo. Credincioșii Domnului Iisus Dice, tú Hristos. guardarás Spune, en completa paz Tú, a aquel cuyo pensamiento celui en ferm ti în deciziile persevere, lui, tu îi asiguri porque pacea, en da ti pacea, ha căci se confiado. încrede în Entonces nosotros tine. tenemos que Atunci noi creer, trebuie să credem, confiar, să avem încredere, para que asimismo, ca astfel, în acest creyendo fel, y confiando crezând en și Dios, având încredere în nuestros Dumnezeu, pensamientos también gândurile estarán en noastre el de Señor. asemenea să fie la Domnul. Pensaremos en Él. Ne vom gândi la Y El. el 4 dice, Versetul confiad 4 en spune, Jehová încredeți-vă în Domnul perpetuamente. pentru No dice que totdeauna. por unos Nu días, por spune un doar mes, por pentru un año, câteva zile, nu. perpetuamente confiad en el Întotdeauna Señor. încredeți-vă în Domnul. Porque en Jehová el Pentru că Señor în está la Domnul, da, fortaleza în Domnul aveți o de los stâncă siglos. veșnică. Entonces Atunci, dice, porque él spune derribó a los că que cel a moraban en umilit pe lugar cei sublime, ce locuiesc pe humilló a la înălțimi și a ciudad doborât cetatea exaltada, cea mândră, la humilló a hasta la doborât-o tierra, la la derribó pământ, hasta a el aruncat-o polvo. în țărână. Entonces el Señor dice que Atunci todos Domnul los spune rebeldes y că toți necios que no rebeli, valoran a cei Dios, care que nu no creen, prețuiesc pe Domnul, que nu no aman cred, al Señor, dice que care el Señor nu-L los iubesc pe humilló a Domnul, todos. spune că Domnul i-a umilit pe toți. Y sin embargo dice en el Dar verso totuși 7, spune în versetul el 7, camino del justo es rectitud. spune Tú eres recto. versetul 7, calea celui Ese es el drept camino este del justo. netedă, Entonces, como nuestro astfel Dios es este recto, dice calea que Él celui quiere que drept. nosotros Cum también Dumnezeu este seamos drept, rectos. de asemenea Y dorește que ca noi să andemos en fim ese drepți, camino de la să mergem rectitud. pe această Porque si cale a nosotros andamos en el dreptății, camino de pentru la că dacă noi rectitud, mergem Dios pe nos calea ayuda dreptății, también a Dumnezeu ne nosotros y no ajută pe permite que el noi diablo venga y și nu nos va permite engañe, ca diavolul que să el vină să ne diablo venga y înșele, nos ca destruya. diavolul să vină să ne distrugă. Porque el Señor nos ayudará Pentru că Domnul ne va inmediatamente a ajuta și detectar imediat los ne ajută errores, să los engaños detectăm y las mentiras greșelile, que se puedan presentar en minciunile la care se pot congregación, prezenta în con mijlocul lo que hablábamos congregației, cu anteriormente, ceea ce vorbeam que el înainte. Señor nos ayuda Că y Domnul nos ne muestra ajută porque și por ne la arată, doctrina pentru că entendemos prin doctrina la sana înțelegem doctrina y los pasos de la rectitud. pașii Cuando viene dreptății, un espíritu când vine un engañoso duh a entrar en una înșelător, persona y a să decir, intre es într-o que yo soy persoană el să Cristo, es spună, que nu, yo eu soy el sunt profeta, Hristos, eu sunt es que yo profetul soy, cu entonces tare, eu comienza a sunt cometer acela, errores y începe să dice comită cosas greșeli que no tienen și sentido. spun lucruri care Ahí nu au uno los sens. descubre, Atunci esto no unul es de Dios, descoperă, está își dă diciendo seama că nu errores, este está lucrarea diciendo lui mentiras, Dumnezeu, está diciendo cosas spune que no minciuni, înșeală, concuerdan con la doctrina spune del lucruri Señor, care así nu que este es un sunt mentiroso, es un asemănătoare espíritu cu doctrina engañoso, lui eso no Dumnezeu, es. este un Entonces duh uno entra a de orar, a reprender y înșelăciune, decirle, atunci no es así. unul se roagă Hay și que îi andar por spune el camino recto, aceluia haciendo lo nu, bueno, astfel lo nu justo, este corect. aprendiendo la Trebuie să umblăm pe doctrina. calea dreptății, să Entonces, învățăm cuando el diablo doctrina venga a engañarnos, și no, când diavolul no vine lo să va ne a lograr, înșele, porque nu ya va nosotros reuși, conocemos la doctrina pentru că y noi lo deja vamos a cunoaștem reprender, doctrina și o diciéndole să-l no. alungăm Lo que usted está spunându-i diciendo es nu, una mentira, ceea es ce un spui error. este o minciună, o Porque Dios no greșeală, habla así, pentru că Dios no Dumnezeu nu prometió vorbește eso, așa, Dios no Dumnezeu dice nu a estas promis cosas. aceste La lucruri. doctrina es así, de Doctrina esta este manera. aceasta, Entonces în acest eso, fel. trazar Atunci, rectamente. trebuie, Y spune, uno seguir confiando en să el tragem Señor es calea cea porque yo dreaptă quiero și unul agradar a să Dios también. Si yo confío en aibă Dios, încredere în yo Dumnezeu, tengo que pentru că agradarlo. dacă eu trebuie să, dacă Porque eu yo cómo voy a am încredere confiar în Dumnezeu, en el trebuie să Señor mulțumesc y pentru hacer el că pecado. atunci cum pot No, spune pues că am încredere în entonces, Dumnezeu și ¿en quién estoy păcătuiesc? confiando? Atunci în cine am Estoy confiando încredere? en mi pecado Am más încredere bien. în păcatul meu. Entonces, si yo confío en Atunci Dios, dacă estoy eu am încredere también în Dumnezeu, guardándome de de hacer lo asemenea, malo, am grijă aquello să que nu le fac rău, desagrada a să nu Él, yo no lo păcătuiesc hago, ceea ce lui porque Dumnezeu nu-i confío. place. Creo Pentru că en am Él, încredere în estoy El, andando cred în por el El, camino recto, umblu pe y calea Él cea no dreaptă, me ayudará, iar El mă Él va nos ajuta, ayuda a El que ne nosotros ajută, nos ca astfel nos noi conduzcamos să umblăm pe rectamente calea cea cuando somos dreaptă, sinceros, când suntem cuando sinceri somos firesc, fieles, le când amamos, suntem valoramos fideli, la palabra
palabra. Prețuim cuvântul. Valoramos lo del Señor. Prețuim lucrurile lui Por Dumnezeu. eso es tan Din acest motiv importante este leer atât la de Biblia important să citim una y Biblia muchas o veces. dată și de mai Es multe que no ori. hay que cansarnos Nu de trebuie leer la să Biblia. obosim niciodată Hay să que citim seguir Biblia. leyendo y Trebuie să leyendo y continuăm
leyendo y citim, să seguir citim, leyendo. să Nunca uno decir, continuăm no, ya la leí, întotdeauna es să citim. suficiente. Unul spune, Hay am que citit seguir, porque suficient, ahí es nu, nici donde de usted cum, aprende pentru că el astfel camino de învățați Dios, calea donde Domnului. usted aprende Astfel a vivir la vida învățați recta să hacia să Dios. duceți o viață Es dreaptă în eso. fața lui Dumnezeu. Seguimos. Amada hermana Continuăm. María Luisa, muy buenas tardes, Sora bienvenida a Maria Luisa, Monterrey. bun venit Gracias. aici în Estamos muy Monterrey, felices suntem con su foarte visita, fericiți es un honor poder și dirigirme este a o usted. onoare să mă Si pot me permite, întruma quiero noastră. Dacă hacerle îmi una permiteți, pregunta de la doresc să vă Biblia adresez o que se întrebare din encuentra en el Biblie, libro de care Romanos, se află în Cartea capítulo 6, Romani, capitolul versículo 6, 17. versetul 17. Romanos 6:17. Roman Sí, hermano. 6, 17. Muy bien. Sí. Sí. Pero gracias a Spune, Dios dar que mulțumiri aunque să fie erais adusă lui esclavos del Dumnezeu, pentru pecado, că deși era habéis sclave ai obedecido de păcatului, corazón ați a ascultat din aquella inimă forma de de modelul de doctrina a la învățătură cual fuisteis căruia ați entregados. fost încredințați. Hermana, en la Soră, cita bíblica que acabamos de citatul leer, pe care îl menciona las citesc, palabras obedeciendo menționează de corazón. termenii Me surge la ascultat inquietud din de saber inimă. si Am o existen întrebare diferentes clases de ca să știu obediencia dacă există o mai si la multe obediencia tipuri de es una sola ascultare y sau siempre ascultarea debe este ser una de singură corazón. și întotdeauna Veo trebuie el să fie din ejemplo del inimă. general del ejército de Observăm Siria, Naamán, exemplul quien parece general que din obedeció Siria, por cumplir care y au obtener un ascultat beneficio, și pero au no de primit corazón. o Por otro lado, veo la obediencia de binecuvântare, dar nu Abraham, din quien inimă. De obedeció sin asemenea, esperar ascultarea lui nada, Abraham, sin care a replicar ascultat ni fără să cuestionar aștepte la orden nimic que în Dios le schimb, dio fără de dar să en holocausto a su hijo Isaac. chestioneze Por lucrurile lui favor, nos Dumnezeu. enseña Vă acerca de rugăm este să ne tema, hermana. învățați despre acest Bueno, subiect. hermana, entonces Bun, no soră. no hay Nu diferentes există, clases de să spunem, obediencia. diferite La tipuri de obediencia es ascultare. una sola. Ascultarea Lo este que una hay son singură. diferentes clases Sunt de mai multe tipuri circunstancias de que nos llevan a la circunstanțe obediencia. care ne ¿no? conduc Es- spre circunstancias ascultare. sí son muchas. Circumstanțele sunt Unos multe. obedecen por Unii miedo, otros ascultă por din frică, amenazas. alții din Que he amenințare. visto que a veces Am văzut că de amenazan a multe alguien, ori haga esto, entonces vaya y ameninți obedece pe porque lo cineva și spune amenazaron. ascultă, că dacă Entonces nu l-a obedece. amenințat cineva Otro și atunci obedece ascultă. porque le Alții ofrecieron ascultă un pentru premio. că li s-a oferit un premiu. Otro obedece Alții porque se va a ascultă ganar allá pentru también că lo mejor, entonces își se va a ganar un câștigă trofeo. un trofeu. Entonces la Atunci obediencia es una ascultarea sola. este una La singură. circunstancia es la que, Circumstanțele sunt digamos, cele limita o care separa spun, o no hay, por diferentes diferențiază, circunstancias viene una obediencia situațiile din y en anumite cada una, circunstanțe de vine cada ascultarea, circunstancia, dar pues în nosotros fiecare podemos analizar, ¿no? circunstanță noi Por putem ejemplo, la analiza. hermana De habló de exemplu, Naamán, sora vorbea de Naamán despre el que era Naaman, leproso, ¿no? care a Sí, fost hermano. cel care a fost bolnav Naamán de lepră. era leproso, pero Naaman era tengamos en bolnav cuenta de que él no era lepră, dar israelita. să ne dăm Él seama că era el nu a un fost extranjero, israelit și nu că era un străin, militar, creo, era era un militar de un rey por allá de unui de otra rege nación. dintr-o altă Y él națiune escuchó și el a que allá en auzit Israel faptul había că în profetas de Israel Dios existau que hacían profeți ale milagros, Dumnezeu care que făceau hacían miracole prodigios, hacían señales. și existau Escuchó eso semne, a el ascultat siervo acest lucru. y Iar cuando a Naamán le salió la când lepra, entonces el siervo le Naaman dijo, es s-a que yo îmbolnăvit conozco un de profeta lepră, allá en atunci Israel slujitorul i-a spus, que Dios lo cunosc usa un mucho. profet în Israel pe Dijo, care Dumnezeu îl tráigamelo para que me folosește. sane y me quite la Și lepra. a spus, adu-l aici ca Entonces él Dumnezeu fue să mă vindeci. Y Atunci s-a el dus profeta, a él le dijeron al profeta y le-a el spus profeta dijo, profetului, dígale a profetul él le-a que spus, se spune-i lui zambulla 7 să veces se fue spele en el de río 7 Jordán, ¿no? ori în Creo, en el râul Jordán. Iordan. Que se zambulla 7 veces Să en se el Jordán spele y de ya. 7 ori în Iordan. Entonces Naamán dijo, no, pero ¿cómo Atunci así que en el Naaman a Jordán? spus, cum Si hay așa în otros ríos Iordan, mejores dacă aquí en mi sunt râuri territorio, mult mai bune unos aici, ríos más grandes, în más această țară mai caudalosos. mari, mai Entonces, ¿cómo así que en ese río Jordán que es tan puternice, insignificante? atunci cum în acele râuri Entonces el Iordan otro le care dijo, nu mire, es mejor prea puțin obedecer. apă? ¿Qué le Atunci Domnul a cuesta spus, obedecer? ascult, Esa fue la este mai bine doar circunstancia, să ¿no? asculți, ¿Qué le aceea a cuesta fost obedecer? circumstanța. Él fue, obedeció Atunci y s-a se dus, sanó. s-a ascultat și s-a Y se vindecat. sanó. Și ¿Y s-a la otra vindecat. obediencia es de quién? Și De cel Abraham. tip De al lui Abraham, bueno, despre de cine Abraham vorbea también despre dice Abraham. que Abraham, de Dios lo asemenea, premió mucho spune că porque Dumnezeu cuando l-a Dios le habló a premiat, Abraham, pentru pues că él no atunci când tenía Dumnezeu i-a experiencia vorbit de lui hablar Abraham, con el nu Dios. avea Abraham no experiență conocía a să Dios. vorbească cu Dumnezeu, nu Inclusive que la cunoștea pe familia de Dumnezeu. Abraham, su padre, su Inclusiv abuelo era familia lui gente Abraham, idólatra. bunicii Entonces Abraham erau nunca había idolatri, tenido esas experiencias atunci con Dios, niciodată nu a pero trăit sí acele había oído experiențe de cu Dios, Dumnezeu, dar ascultase había oído, vorbindu-se pero despre no había Dumnezeu. vivido la experiencia Dar de nu hablar con él. trăisere Entonces cuando Dios experiența habla de a con trăi cu Abraham, el. Atunci când pues Dumnezeu a Abraham le vorbit cu cree, Abraham, Abraham l-a confía crezut, en él a avut y încredere în el obedece. și l-a Entonces ascultat. Dios lo premió Atunci Dumnezeu l-a porque premiat le obedeció pentru că l-a
sin ascultat, cuestionar, sin fără să preguntar y por chestioneze sau qué y să para întrebe, qué. să spune de ce, ¿Y hasta cuándo? ¿Y astfel și cómo până voy a hacer? când, Bueno, cum y voi ni siquiera proceda. le dijo, bueno, pero Nici tienes que măcar darme mi-a el dinero spus, para yo trebuie comprar să-mi dai tierras banii allá ca porque eu de să qué voy a cumpăr vivir. No, pământ nada, sau dice que teren salió în sin acel saber a lucru, dónde iba. loc, Qué pentru bonito, că ¿no?
Cum voi trăi? Qué bonito Nu? esa, Nu i-a como spus esa nimic lui confianza en Dumnezeu și Dios, nu că a ¿no? plecat așa cum Sabiendo Dumnezeu que Dios i-a todo lo ordonat, puede y Él știind că Dumnezeu proveerá. este puternic și că El va da totul. Es eso, hermana. Muchas gracias, Tenemos hermana. que obedecer al Trebuie Señor. să-L Nosotros ascultăm tenemos pe que obedecer Dumnezeu. al Noi Señor. trebuie să-L ¿En qué? ascultăm ¿Para pe qué? Dumnezeu En muchas pentru ce? cosas, ¿cierto? În multe Obedecer aspecte. a nuestro Să-L Dios ascultăm primero pe para Dumnezeu, în primul demostrarle rând, que ca lo să-i amamos. demonstrăm că îl iubim cu adevărat. Lo otro es De para asemenea, alabarlo, ca să-L para lăudăm, glorificarlo, să-L slăvim, para agradarlo ca en să-L todo. mulțumim în totalitate. Porque si le obedecemos, Pentru că dacă îl ascultăm, estamos agradando al Señor. îl mulțumim Si pe amamos Domnul. al Señor, pues Dacă îl nosotros iubim pe queremos Domnul, de agradarle asemenea en ne todo, dorim să-L porque eso es mulțumim în parte de lo totalitate, que le pentru că podemos este dar a parte Dios. din ceea ce îi putem oferi lui Agradarlo en Dumnezeu. todo Să-L ese sería un mulțumim în regalo para totalitate, nuestro Dios, porque no ar fi un tenemos cadou qué más pentru darle a Dumnezeu, Dios, pentru că sino cum altfel i-am obediencia plătit lui y Dumnezeu decât prin alabanza a Él, ascultare, tenerlo en el să-L primer lăudăm, lugar, să-L punem pe Dios primul primero, loc, amar a Dios să-L iubim sobre todas las mai cosas, presus de sobre orice, nosotros mai mismos, presus de amar a noi nuestro Dios. înșine, să-L iubim pe Eso. Dumnezeu. Bueno, seguimos adelante. Asta înseamnă. Sí, hermano. Continuăm, Hermana mergem María înainte. Luisa, Sora Maria bienvenida Luisa, a Monterrey. bine Es ați una venit în alegría muy Monterrey. grande para todos Este o nosotros bucurie estar mare pentru noi aquí con să ne usted. aflăm aici, Y es alături de promesa del noastră, și Señor este o que promisiune estaría din delante de partea lui usted Dumnezeu că haciéndole mă una voi afla pregunta. în fața Tengo dos noastră, preguntas, si adresându-vă usted o me lo întrebare. permite. La Am două primera întrebări, está en dacă îmi permiteți. Colosenses Prima 3, se află în Coloseni, 5. capitolul 3, versetul 5. Colosenses Coloseni, 3. capitolul 3, Sí, hermano. versetul 3:5, 5. ¿no? Sí, hermana. ¿Puedo leer, hermano? Sí, hermano, sí. Da. Haced morir, De pues, aceea dați la lo moarte terrenal tot ce este en firesc în vosotros, trupul vostru fornicación, pământesc, prea impureza, curvia, necurăția, pasiones desordenadas, dorința malos rușinoasă, deseos poftarea y avaricia, și que lăcomia es care idolatría. este idolatrie. El apóstol aquí nos Aici menciona, hermana, apostolul que ne tenemos que menționează faptul că apartarnos trebuie să ne de algunas îndepărtăm malas prácticas, de como unele es todo practici esto, la greșite, fornicación, cum este impureza, curvia, pasiones desordenadas, necurăția, malos dorința deseos y rușinoasă, avaricia, pasiuni y que esto es dezordonate, idolatría. Mi lăcomia pregunta care es, înseamnă ¿por qué el idolatrie. apóstol Pablo Întrebarea mea este consideraba de ce que apostolul estos Pavel pecados son considera că aceste idolatría? păcate Se podría se numesc considerar que idolatrie. cualquier Putem pecado en sí spune că mismo orice es păcat idolatría este por quitarle el idolatrie primer lugar a pentru Dios. că îi luăm primul loc lui Yo Dumnezeu. pienso que dice Yo que todo creo es que idolatría es porque spune că el este ser idolatrie ama pentru că mucho hacer ființa, esas cosas. Uh, Desea hacer omului eso îi porque le place gusta, să facă aceste porque lucruri le pentru că îi produce plac, placer. îi produce plăcere. Entonces, ¿cómo no va a ser Atunci, idolatría cum que să nu es fie que se ama a idolatrie? sí mismo, ¿no? Pentru că se iubește mai El mult se pe ama el a sí însuși mismo. decât pe Dumnezeu. Pero por ejemplo aquí donde Dar, de dice exemplu, aici unde pasiones spune desordenadas, aquí dorințe pasiones rușinoase sau desordenadas me recuerda pasiuni un poquito dezordonate. Îmi amintește a Romanos de ceea ce 1:26. spune aici în Romani, capitolul 1:26 sin 1, perder 26, Colosenses. fără să El pierdem hermano pagina de citó aici fue din Coloseni. Colosenses capítulo 2 Noastră o 3. aș citit în Coloseni, 3, capitolul 3. 3. Aquí en Romanos 1, Aici în Roman, verso capitolul 1, 26 versetul 25, o en el verso 25, sau în versetul dice 25 que la spune humanidad că umanitatea La humanidad cambió s-a la schimbat, gloria de a Dios. schimbat slava lui Dumnezeu. Aquí está hablando Aici el apóstol vorbea Pablo. apostolul Pavel Desde el verso 18 él despre está versetul narrando y 18. diciendo El que el ser narra humano și desde que spunea fue că creado, ființa desde Adán umană, y de când a Eva, fost creat, que se de la entregó Adam și a la Eva, maldad, se entregó al pecado, oferit ayudados păcatului, por el diablo. ajutați de către diavol. Y por eso dice que Iar la din ira acest de motiv Dios se spune rebeló că contra toda la humanidad mânia lui y primero Dumnezeu s-a castigó con revelat el peste diluvio, întreg que los pământul, destruyó a todos, umanitatea dejó și una familia. prima dată a Pero distrus, después ya Dios dio otra oportunidad, pero sí prin se potop cuenta la pământul, historia dar que după hubo aceea muchas ciudades que ne Dios spune destruyó por istoria că au fost incendios. multe orașe pe Sodoma care y Dumnezeu le-a Gomorra, distrus prin porque incendiu, allá Sodoma, Gomorra, cometían pentru că pasiones acolo desordenadas. comitau acele pasiuni Y dezordonate. aquí en el verso 21, aquí de Romanos 1:21 dice, pues habiendo conocido a Dios, es decir, la humanidad de lo que Dios hizo desde Adán, pues habiendo conocido a Dios no le glorificaron como a Dios ni le dieron gracias, sino que se envanecieron en sus razonamientos y su necio corazón fue entenebrecido. Profesando ser sabios, se hicieron necios y cambiaron la gloria de Dios incorruptible en semejanza de imagen de hombre corruptible, aves, cuadrúpedos y reptiles, es decir, la idolatría, los ídolos, que eso lo hicieron ya desde Adán y Eva. Idolii
Y dice, por lo cual también Dios los entregó a la inmundicia. Entonces, ¿qué fue lo que sucedió? Que como la humanidad desde Adán se entregaron a la maldad, al pecado, a la idolatría, a todas las pasiones vergonzosas, ayudados por el diablo, enseñados por el diablo, entonces dice que Dios también los entregó, dice, Dios los entregó a la inmundicia, aquí en el verso 24, en la concupiscencia de sus corazones, de modo que deshonraron entre sí sus propios cuerpos. Dice, ya que cambiaron la verdad de Dios por la mentira, honrando y dando culto a las criaturas, es decir, los ídolos, antes que al Creador, el cual es bendito por los siglos. Entonces dice el 26, por esto Dios los entregó a pasiones vergonzosas. ¿Por qué? ¿Cuáles eran? Sus mujeres cambiaron el uso natural por el que es contra naturaleza. ¿Qué entienden ustedes por eso? Dice, sus mujeres cambiaron el uso natural por el que es contra naturaleza. ¿Hablando de qué? De la parte íntima, ¿no? Hablando de, sí, del sexo, hablando del sexo. Dice que cambiaron esa forma natural por irse mujer con mujer. Y dice aquí, el verso 27, lean ustedes, y de igual modo también los hombres, dejando el uso natural de la mujer, se encendieron en su lascivia unos con otros, cometiendo hechos vergonzosos, hombres con hombres, y recibiendo en sí mismos la retribución debida a su extravío. También, entonces, como pueden ver los hombres también, ¿no? Hombres con hombres. Eso se llama pasiones vergonzosas. Pasiones vergonzosas. Hombres con hombres, mujeres con mujeres. ¿Y eso desde cuándo? Desde Adán. Desde que Dios hizo la humanidad, porque como el diablo estaba ya habitando en la tierra, el diablo les enseñó a los humanos a llevarle la contraria a Dios, a deshonrar sus propios cuerpos para que Dios se enoje. Es eso. Entonces, como el diablo les enseñó a la gente, a los humanos, se convirtió, todo eso se convirtió en costumbres, todo eso se convirtió en culturas y todo eso se convirtió en genes, en los genes, que entonces van siendo heredados. Y qué tristeza nosotros hoy sufrimos por este flagelo de lo que hicieron nuestros antepasados, que se dejaron ganar del diablo y enseñar del diablo. Y hoy sufrimos, y entonces hoy nosotros ¿qué estamos haciendo? ¿Qué hacemos? ¿O qué es lo que nos toca hacer? Orar a nuestro Dios, clamarle a Dios y arrodillarnos y pedirle a Dios por nuestras familias, por nuestros seres queridos, que no hereden o que han heredado esos genes. Qué tristeza, ¿no les parece? Es muy triste, pero nosotros tenemos un Dios también de poder, ¿no? Un Dios de misericordia, y si oramos, Él nos va a ayudar a que todo cambie. Entonces, aquí en este capítulo 1, está ahí la forma de cómo fue que el diablo trabajó, y también cómo fue que Dios se enojó, y que dice, por eso Dios los entregó para que su mente fuera reprobada y comenzaran a hacer pecados y muchos pecados y inventarse muchos pecados. Entonces el diablo se inventa. Entonces esas son las, aquí estábamos leyendo en Colosenses 3, que el apóstol dice, hagan morir lo terrenal en vosotros, la fornicación, la impureza, las pasiones. Ya ustedes saben cuáles son las pasiones desordenadas, ¿no? Malos deseos, porque todo eso es idolatría. ¿Por qué? Porque si se convierte en la idolatría del ser, porque la persona siente eso, ¿no? Ese anhelo o ese deseo en su ser, quiere complacerse a sí mismo. Entonces eso es una idolatría. Cuando esta persona conoce a Dios, va a decir, Dios, cámbiame porque me estoy dando cuenta que yo no te estoy agradando a ti, y que tengo pasiones desordenadas, que tengo malos deseos en mi vida, que tengo muchas cosas en mi vida que yo quiero complacerme y complacer mi carne.
No, yo quiero să-mi complacerte plac mie complacerte a ti, decât sau Señor. trupului meu să Quiero îmi dau plăcerile agradarte. care le simt Ayúdame a decât cambiar. înainte de a te Ayúdame a quitar eso. mulțumi pe tine. Para Dios Ajută-mă no es să mă imposible. schimb. Pentru tine Si nimic nu este nosotros imposibil. reconocemos Dacă noi lo recunoaștem malo y lucrurile reconocemos greșite, las răul, debilidades, el sau ne error y recunoaștem decimos, estoy mal, greșelile, esto păcatul, no debe ser así, slăbiciunile, pero yo vicile, mismo no puedo spunem, cambiar. Doamne, Tú singur me nu mă pot ayudarás, schimba. Señor, Tu mă porque vei quiero ajuta agradarte, pentru că doresc quiero să te mulțumesc, obedecerte vreau să te y ascult quiero agradarte en și vreau todo să te y mulțumesc tú me în vas a ayudar totalitate. y Și tú me tu vas mă a vei cambiar. ajuta, mă vei schimba. Y nosotros también oramos Iar por noi nuestras familias. ne rugăm pentru cei din Señor, familiile ayuda a este noastre. ser, Doamne, ajută-i hombre o pe mujer, cei quien din sea. familia mea, Ayúdalo, bărbați, femei, Señor, ajută-i, porque Doamne, eres tú el único pentru că que Tu tienes ești el singurul poder para care cambiar ai y transformar. puterea să-i schimbi, Porque să-i sabemos transformi. que todo esto Pentru viene că știm desde la că totul antigüedad vine din trecut. y el diablo se ha Iar enseñoreado diavolul de los a pus humanos. stăpânire Pero peste tú nos vas mulți. a ayudar porque Dar Tu conocemos ne tu vei camino, ajuta pentru că noi sabemos tu cunoaștem calea verdad Ta, y queremos cunoaștem adevărul agradarte. Tău și ne Es dorim eso, să Te hermanos. Todo mulțumim. tiene solución con nuestro Totul Dios. are Gracias a rezolvare Dios. Bien, împreună cu seguimos. Dumnezeu. Îi Sí, mulțumim lui hermana, en Dumnezeu. Efesios 4, Soră, în 11 Efeseni, y capitolul 12. 4, versetul 11 și 12. Efesios 4, Efeseni, 11. capitolul 4, 11 Sí, și lea. 12. Y él mismo constituyó Și El i-a a dat unos pe unii apóstoles, a apostoli, pe otros alții profetas, profeți, pe a alții otros evangeliști, evangelistas, pe alții a otros păstori și pastores y învățători, maestros, a fin de ca să-i perfeccionar a los pregătească pe santos sfinți para la pentru obra del lucrarea de ministerio, slujire, para la edificación del cuerpo de pentru Cristo. consolidarea Mi trupului pregunta lui es, Hristos. ¿cómo Întrebarea se mea siguen este, fortaleciendo, cum se perfeccionando întărește, estos se grandes instrumentos de Dios perfecționează desde usted, aceste hermana, unelte ale lui hasta Dumnezeu, los începând pastores, de la noastră până supervisores și de las păstorii, iglesias, supraveghetorii ya que ellos no bisericilor reciben con la și misma regularidad imposición de manos, care, pentru că noastră profecía, nu y primiți cómo în mod nosotros continuu ¿Quiénes son los que punerea no mâinilor reciben sau profeția. tal vez imposición de los manos? mismos Cine nu supervisores, primesc punerea ya mâinilor, que cuando supraveghetorii, el Señor los spune, ha când levantado, Domnul i-a tal ridicat, vez de uno como asemenea, creyente pues es unul ca și nuestro credincios, alimento diario spunem el că avem nevoie de querer acest recibir aliment, imposición trebuie de să manos y primim punerea profecía. mâinilor, profeția. Por ejemplo, a De mí exemplu, nadie me impone mano ni me Mie da nu profecía. îmi pune nimeni mâinile și nimeni nu-mi dă profeție. Bueno, Bun. sí, pues a mí Da. nadie me impone mano, Mie nadie me da nimeni nu-mi profecía, pune pero mâine, pues yo le doy nimeni nu gracias al Señor, es profetizează, que el dar îi Señor me mulțumesc lui habla, me Dumnezeu habla por mí misma. pentru că Dumnezeu îmi vorbește prin mine. Însă, Sí. Entonces, atunci, los profetas, Profeții, o los apóstoles, sau apostolii, o los sau evangelistas, o los evangeliștii, sau pastores, păstorii, ¿no? Bueno, los evangelistas, los maestros, lo que evangeliștii, sea. maestrii, Si no reciben dacă imposición nu de mano ni primesc punerea profecía, pues Dios mâinilor, les nici habla profeție, a ellos. Dumnezeu le vorbește lor ellos în mod mismos les direct habla prin Dios. ei înșiși. Dumnezeu Eso astfel le es vorbește. lo bello. Acesta este lucrul Todo minunat. el tiempo, Tot timpul, desde el primer día, la din primera prima zi, profecía que din yo prima di, profeție pe care eu am un sábado dat-o, como a la 1 de la mañana, știu éramos că era 4 într-o zi de personas, sâmbătă la ora yo di 1 mi primera dimineața, profecía, eram no 4 sabía qué era, persoane, am dat prima pero mea desde profeție, ahí nu știam el ce Señor comenzó a hablar, însemna, dar y Él de me habla. atunci Dumnezeu a Entonces, început să-mi vorbească și îmi Entonces, vorbește. como que yo, como Él me Atunci, habla, entonces cum yo El como îmi que ya no, vorbește, como que no necesito de atunci que nu am alguien me dé nevoie ca profecía, porque cineva yo să-mi pues dea veo que profeție, es suficiente, pentru ¿no? că văd că este Lo que el Señor suficient ceea ce me da a Dumnezeu mí, pues me es mi-a dat, suficiente. mie este suficient. Y que entonces yo Și atunci, me dediqué desde eu esa m-am época, dedicat, desde din esa acel época me timp, dediqué fue más m-am bien a dedicat dar, mai bine să dau, no a recibir, sino nu a să dar, a primești, nu imponer mai mano mult y să a dau, să le profetizar. pun mâinile, să le profetizez. Pero eso es lo oamenilor. bonito, yo les he Dar este ceva enseñado minunat. a los hermanos, I-am a los que învățat pe profetizan, frați, pe cei care a las que profetizează. profetizan, yo les enseño, usted Eu îi dele învăț, libertad al noastră Espíritu dați Santo libertate para Duhului que Dios le Sfânt, hable a usted ca por astfel usted Dumnezeu mismo. să vă Es vorbească tan prin bonito que noastră Dios le hable porque cuando însăși. Dios nos Este habla ceva con minunat nosotros mismos, pentru nos că dice Dumnezeu când ne muchas cosas, nos vorbește prin noi reprende, nos ala înșiși, la orejita y Dumnezeu bueno. ne vorbește, ne Entonces, por otra corectează, ne persona trage quizá de el Señor urechi. no le va a decir a uno Dar una posibil prin amonestación intermediul porque el altuia que Dumnezeu profetiza s-ar de putea pronto să se nu vă entera. certe, pentru că Entonces, cel por care uno mismo el Señor profetizează sí își dă le seama llama a de hacer una greșeala llamada de noastră. atención. Atunci Dumnezeu ne poate atrage Entonces, pues eso atenția es muy astfel bonito. prin Entonces, yo noi enseño înșine. eso a los Atunci hermanos que eu vă no învăț pe tengan miedo, no toți tengan să nu temor y aveți que teamă, así frică, como Dios los usa para darle pentru că profecía Dumnezeu a astfel alguien que cum vă también el folosește să le Señor dea les hable. profeția Entonces, que no altora, tengan temor. să le dea Que altora, de prueben asemenea su trebuie să vă profecía y folosească que pe miren noastră a să ver vă dea hasta cuando se profeție. cumple. Entonces, de Și esa manera, uitați, urmăriți uno să se va vedeți când se perfeccionando, uno va împlinește și astfel entendiendo, unul va se madurando, perfecționează, se se va uno conociendo, maturizează, va uno unul entendiendo începe que să sí, Dios me cunoască
solo que es Dios el que me está hablando. Entonces, eso es lo que se llama también parte de la madurez espiritual en nuestras vidas. Bien, hermanos, sí.
Sí, Bun, y hermana, y frați. por último, Și de nosotros asemenea, cómo podemos noi ayudar como cum iglesia y putem să-i congregación para ajutăm pe cei que din biserică, ellos din se sigan congregație, ca ei perfeccionando să se también. perfecționeze. Bueno, entonces aquí como Bun, dice que es aici para la îmi perfección, spune că los este dones, pentru ¿no? perfecțiune, Dice que el darurile Señor sunt pentru puso en la perfecțiune. iglesia, Spune că Domnul în biserică a numit, dice apóstoles, spune că a numit apostoli, profetas, profeți, evangelistas, evangeliști, pastores, păstori, maestros. învățători. Entonces dice que todo eso es Spune para că totul perfeccionar a los i-a numit ca creyentes. să-i pregătească pe credincioși A mí no me pentru gusta lucrarea de slujire. ponerme títulos, Mie nu-mi place să-mi pun titluri. pero el Señor Dar me ha puesto a mí a Domnul enseñar, por ejemplo, m-a ¿no? pus să învăț, să Yo predau. enseño. Eu Entonces, predau bueno, me considero doctrina. maestra, Atunci seguramente. îmi pot spune, mă consider Entonces, ca un maestru. también el Señor De una vez me asemenea, decía, Domnul serás într-o zi îmi profetisa. spunea, Entonces me o vei considero fi profetisa. prorociță, atunci mă consider că sunt De pronto prorociță. evangelista, De asemenea, pues que es cuando uno evanghelistă, viaja pentru mucho por că allá a unul visitar las călătorește iglesias, es mult el trabajo del evangelista când también, un călătorește în enseñar, alte predicar biserici, o hacer înseamnă muchas evanghelist, cosas y să Dios entonces lo predice, usa de asemenea para que Dumnezeu îl hagan hacer folosește milagros ca para la să-și gente, facă para recibir miracole, bendiciones. ca ceilalți să Entonces, primească vemos que binecuvântări. todos Atunci tienen los observăm mismos că dones. astfel cu toții au aceleași El daruri. profeta Profetul tiene los mismos are dones que el aceleași apóstol. daruri ca apostolul. Y el apóstol Și tiene los mismos apostolul de dones que el asemenea are aceleași evangelista. daruri ca și El evangelista tiene los mismos dones au aceleași que daruri el que ca și enseña o el cel que- care el que- este învățător, cel care la predică, maestra o el cel care este maestro o el maestru, pastor, maestră sau păstor. tienen los mismos dones Are aceleași espirituales. daruri spirituale. Solo que de pronto Numai algunos că se van a estar quietos unii en un solo lugar vor trabajando a rămâne su doar într-un congregación, singur loc, pastoreando una lucrând, păstorind o congregación. congregație. Otros no van a Altul pastorear como nu va yo no păstori, puedo de pastorear exemplu, una cum congregación, eu, de yo exemplu, estoy nu pot visitando păstori o congregaciones. singură congregație și nu Pero está el vizitez pastor ahí congregațiile. en su congregación, Dar entonces Dios le da apostolul los se află în dones congregația para lui, que él Dumnezeu îi trabaje dă con la gente darurile que está ahí, ca el să con sus lucreze ovejas que cu tiene. oițele pe care le are în Entonces ahí se hace congregația el lui. trabajo Astfel espiritual, se entonces la împlinește perfección lucrarea spirituală. de los santos es que cada Perfecțiunea creyente tiene sfinților un problema, una înseamnă că dificultad. fiecare credincios Cada are o problemă. creyente tiene algún Fiecare error, credincios algunos are o tienen una greșeală, debilidad, unul algunos are o todavía viven en slăbiciune, ciertos pecados altul trăiește în anumite y en păcate, ciertas debilidades în que no han anumite podido cambiar, no slăbiciuni, han n-au podido putut să se superar. schimbe, Entonces, ¿qué n-au putut hace prospera. este Atunci evangelista ce o qué face hace acel este profeta evanghelist, dentro de la profet iglesia sau o păstor la în mijlocul profetisa bisericii o el sau maestro? ¿Qué es lo que prorocița hace? sau Entonces maestrul? él Ce face? está allí, Atunci Dios el lo este usa acolo para prezent, amonestar, Dumnezeu îl para folosește decirle a la pentru a persona, usted corecta, está haciendo pentru a-i esto, spune usted persoanei, cambie, usted tu tiene trebuie să te rencores en su schimbi, corazón, ai ură în usted está sufletul enojado tău, contra tu su ești familia, supărat pe usted es familia una persona ta, muy egoísta, ești o o persoană usted es una persona egoistă muy envidiosa, sau ești invidios, deje esa invidioasă, envidia, renunță la quite ese invidie, rencor que tiene en su ser, îndepărtează-ți quite esos această enojos ură din contra los sufletul suyos. tău. Bueno, todo eso le va Toate diciendo. aceste lucruri le Entonces la spune. persona dice, Atunci sí, eso persoana es spune, cierto, yo da, tengo într-adevăr, eso. astfel se întâmplă, eu Y simt se asombra, aceste dice, lucruri. no, Și ¿cómo se el Señor le uimește, reveló? spune, cum Le Dumnezeu i-a reveló que yo revelat tengo aceste esto, entonces yo lucruri voy a pentru că cambiar. eu am aceste defecte, Voy atunci a mă voi cambiar porque schimba, Dios me está mă voi diciendo schimba que yo pentru că tengo esas Dumnezeu îmi cosas spune y că eso eu es am cierto, aceste defecte entonces yo și voy a astfel se cambiar, entonces întâmplă. al cambiar, ¿qué Atunci mă hace voi uno? schimba. Perfeccionarse, Când ¿cierto? unul se schimbă, ce se Si yo întâmplă? cambio, Se me perfecționează. Dacă mă schimb, mă Yo recuerdo, hermanos, perfecționez. que al principio, Eu mi-amintesc, cuando yo fraților, conocí că la las dos început, hermanas când que eu yo am cuento en cele vivencias, două estas dos surori hermanas, care ellas eran le povestesc profetizas despre ele de iglesias în evangélicas, experiențe, pero en su ele iglesia erau evangélica prorocițe în no las biserica dejaban evanghelică, profetizar dar porque acolo los nu le pastores no permiteau creían, să los dirigentes, y profetizeze decían que pentru eso că era del cei diablo y din les bisericile prohibían. lor spunea că venea de la Entonces, diavol ellas, și le trabajaban en su interzicea. casa Dar y ele tenían lucrau sus în casa amistades y lor la și gente que aveau sabía iba donde prieteni, ellas a cei la casa care a buscar profecía, le a cunoșteau, buscar se la duceau revelación de oamenii Dios. să primească Yo las profeție. conocí. Eu le-am cunoscut. Entonces a mí me agradó Atunci, porque cuando mie yo mi-a fui, plăcut pentru că pues atunci când ella m-am al dus, principio me hacían ele la mucha început amonestación. mă certau foarte Usted mult deje su și îmi geniecito, spuneau, me decía. tu îmi spuneai Usted tiene su genio y su temperamento, tiene que dejar ese genio. trebuie să renunți la acel Yo me temperament. Și reía atunci de la eu vergüenza que me daba. râdeam de rușine Decía, sí, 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 și eso es spuneam, cierto. da, așa este, așa, ai dreptate. Y me, bueno, y Și que usted haga esto, que usted no tu haga trebuie tal să faci cosa. acest lucru, nu trebuie Que să usted tiene que procedezi quitar astfel, esto y lo tu otro. trebuie să te schimbi Que el din Señor, acest bueno, punct de entonces cuando vedere. al principio eran Atunci la solo regaños început, que me daba, când erau y doar ya, pero a mí me certuri, fascinaba porque dar yo mie îmi consideraba que era plăcea cierto. pentru că eu știam că Entonces acela yo era adevărul. deseaba que Dios Și me atunci dijera todo lo îmi malo doream para ca yo Dumnezeu cambiar să-mi spună y despre agradar a toate Dios. defectele mele ca să mă Entonces, schimb, eso să-L sí, mulțumesc pe amonestación Dumnezeu. que me
hicieran, Asta yo da, de una vez orice obedecía. ceartă Yo me ponía care y o obedecía, primeam, yo dejaba esas corecție, cosas. eu mă puneam la Y zi. después
Și astfel mă schimbam. Iar după aceea s-au schimbat revelațiile care mi le dădea Dumnezeu. A început să-mi vorbească despre partea spirituală, darurile spirituale și eram fericit. Era o soră care mă certa mai mult, spun Dumnezeu, prin ea mă certa mai mult. Dar eu mă duceam la ea, mă duceam la ea, dar speriată într-un fel sau altul, pentru că știam că Dumnezeu mă va certa. Dar mie îmi plăcea ca Dumnezeu să-mi spună cum sunt, pentru că trebuia să mă schimb. Dar, într-adevăr, mi-era puțin teamă și în sufletul meu râdeam de ceea ce mi se întâmpla. Am spus, Doamne, o să mă cer și azi. Și astfel i-am mulțumit lui Dumnezeu pentru că am început să mă schimb. Și întotdeauna mă duceam și în cele din urmă am început să-mi vorbească lucruri frumoase, pentru că eu deja început să mă schimb, să mulțumesc pe Dumnezeu, să-i slujesc. Yo recuerdo que yo tuve muchos disgustos la început con mi esposo como el primer y el segundo año de casados por causa de mi suegra. Cu soțul meu din cauza soacrei mele. Atunci cum eu vedeam cum el nu mă apărea și nu că întotdeauna era de partea ei, spuneam, eu nu mai vreau să mă cert, nu mai vreau să mă dezamăgesc, mai bine spuneam, mai bine voi divorța. Atunci într-o zi m-am dus să primesc prorocie și am spus o să divorțez de soțul meu pentru că am multe certuri în casă. Și atunci mi-a pus mâine și mi-a spus, nu stai liniștită că îți va merge bine. No, hermana, definitivamente yo me voy a separar. Yo no me aguanto más. Nu, eu o să divorțez. Apenas yo tenía 2 años de casada. Aveam 2 ani de când mă căsătoriserăm. Pero era por la peleadera, porque a mí no me gusta pelear, discutir. Spuneam că mie nu-mi place să mă cert, eu tolerez ca să nu mă cert. Entonces, mis hijos hicieron lo que quisieron conmigo en el hogar porque yo no au los făcut ce au regañaba. vrut cu mine în casă, pentru că mie nu-mi plăcea să mă cert cu ei. Nu-mi plăcea să îi mulțumesc pe ea, faceți ce vrei ca să nu... Entonces, con esos disgustos yo estaba ya cansada y dije, no, yo me voy a separar porque no quiero. Spuneam o să divorțez pentru că nu vreau să trăiesc astfel. Como ya era la segunda, la tercera vez que yo le decía a la hermana que me iba a separar, sorei că o să divorțez, atunci mi-a spus, soră, no se ponga usted a pensar en nu te separaciones. gândi la acest Más lucru, bien la póngame divorț. atención Mai bine fii lo que Dios atentă tiene para usted. la ceea ce Dumnezeu are pregătit pentru tine. Póngame atención lo que Dios Fii tiene para atentă la usted. ceea ce Dumnezeu are pregătit pentru tine. Uită-te de divorțuri, de divorț, pentru că Dumnezeu are o slujbă mare pentru tine, are o slujbă mare pentru tine și pentru El vă va da această slujbă mare și observ că le veți predica mulțimilor. În acel timp, cum eram decât 4-6, eu mă gândeam că o mulțime era 100 de persoane. Pentru mine aceea era mulțime. Posibil vom avea o biserică formată din 100 de persoane. Atunci îmi spunea, vei avea toate darurile, Dumnezeu îți va da toate darurile spirituale și le vei predica mulțimilor. Eu văd mulțimile. Atunci Dumnezeu va da toate darurile, vă va binecuvânta, vă va da o slujbă mare, dar dumneavoastră celor doi. Atunci, cum era acolo soacra mea, eu spuneam, eram lipsită de prudență, nu aveam înțelepciune, m-am întors acasă fericită să-i povestesc soacrei mele ceea ce Dumnezeu îmi revelaseră. Și ea îi spuneam, Dumnezeu ne-a promis că o să ne dea o slujbă mare mie și lui Luis. Atunci ea s-a supărat pe mine și a spus, nu, astfel, voi doi și eu ce? Eu unde voi rămâne? Atunci am tăcut, n-am știut ce să-i spun și am spus, de ce a trebuit să-i povestesc eu aceste lucruri? Lipsă de prudență din partea mea, dar eram fericită povestindu-i revelația lui Dumnezeu. Și astfel se întâmplau lucrurile. Dar din acea zi mi-am schimbat părerea. Mi-am schimbat părerea, iar după aceea, în ziua următoare, m-am dus la cealaltă soră prin care Dumnezeu mă certa mai mult. Atunci m-am dus cu Luis și de asemenea era un frate care era din biserică și era profet, ne-a privit și ne-a spus, observ pe diavol așezat în mijlocul vostru și vrea să vă despartă. Și noi nici măcar nu știam cine era acea persoană, el nu ne cunoștea. Atunci am înțeles că toate certurile, neplăcerile noastre erau din cauza diavolului. Eu spuneam că era
soacra mea, dar atunci am înțeles că de fapt era de la diavol. Atunci când am terminat, când am ieșit din acea reuniune, am înțeles și am spus, da, atunci astfel înțeleg că nu este soacra mea, nu este soacra mea care ne pune să ne certăm, nu? Și nu că este diavolul. Am înțeles din acea revelație pe care Dumnezeu mi-a dat-o prin acel frate. Vedea pe diavol între noi ca să ne despartă. Cum este diavolul, să știți că eu nu voi divorța niciodată pentru că nu să-i fac pe plac diavolul și niciodată nu voi divorța. Entonces, hermanos, lo dije en la calle, porque ya estábamos en la calle, en voz alta. Am spus-o cu voce yo creo que el diablo me escuchó. Și eu cred că diavolul m-a ascultat. Dumnezeu m-a auzit, de asemenea, și astfel s-a întâmplat. Pentru că astfel s-a întâmplat până când moartea ne-a despărțit. Dar eu am înțeles lucrul lui Dumnezeu și am dorit să-L mulțumesc pe Dumnezeu și astfel viața mea spirituală s-a perfecționat. De ce? Din gura cui? Astfel Dumnezeu ne-a vorbit prin intermediul acelor prorocițe și acel profet folosiți de către Dumnezeu și spune aici ceea ce spune aici în capitolul 4, 11, pentru că este pentru lucrarea de perfecționare, de slujire a sfinților și astfel m-am perfecționat în viața mea spirituală. Am învățat ce înseamnă prudență, am învățat să vorbesc cu prudență, fără să-i mai jignesc pe alții. Cum i-am spus în ziua respectivă soacrei, că eram noi doi și ea nu. Atunci m-a ajutat ca să-mi perfecționez viața spirituală. Și Dumnezeu m-a ajutat ca astfel să le perfecționez viața spirituală a multora. Atunci Dumnezeu dorește ca în biserică să existe toți aceștia profeți, păstori, maestri, apostoli, toți cu aceleași daruri spirituale pentru perfecționarea bisericii, ca astfel cu toții să se schimbe, să renunțe la păcat, să trăiască o viață sfântă, dreaptă în fața lui Dumnezeu. Asta reprezintă aici pentru perfecțiunea celor sfinți, până când cu toții vom ajunge la înălțimea Domnului nostru, staturii plinătății lui Hristos. Spune că noi vom fi maturi și vom ajunge la măsura staturii plinătății lui Hristos. Și eu cred că da, vom ajunge cu toți. Continuăm. Hermana Maria Luisa, acá Monterrey. bun venit aici în Monterrey. Inima mea este plină de fericire să vă văd, pentru că profeția Domnului, prin profeție Domnul spunea că El m-a dus din Medellin aici, în această națiune. Am soția și soțul meu care locuiesc în Medellin și îmi spunea că aici o să-mi dea multe binecuvântări spirituale. Noastră ați venit aici și v-ați lăsat soția acolo. De cât timp ați venit aici? Uy, no, hermana, pero eso no es bien. Nu, Que ella su esposo se nu quede este ella un sola. lucru bun ca soția să rămână acolo hermana, singură. discúlpeme, no que Soră, el Señor me ha scuzați. dicho Dumnezeu mi-a spus que es el plan de este él, planul porque lui. yo no tenía ni por mi mente de viajar. pentru că eu nici Él măcar fue nu el mă que me gândeam trajo să con călătoresc. todo El m-a adus y aici și mi-a estando dat ya acá en totul. esta ciudad Și me aflându-mă dijo, este ha aici, sido mi-a mi spus, plan y mi plan acesta es este traerte planul meu y și cambiar y transformar a esos îți voi seres. schimba acele ființe. Me Pues dijo, hermano, a mí me parece que hay como un Mi se errorcito pare en că la s-ar putea să fie interpretación de la o profecía. greșeală în interpretarea no le gusta profeției, estar pentru că lui separando las Dumnezeu parejas, lui Dumnezeu nu-i separando place los ca hogares. noastră să Separar un hogar o separar la pareja separați significa o pereche. inducir a la persona, Înseamnă a él că o a ella, a astfel adulterios. puteți induce pe el sau pe ea într-un Adulterios, adulter. y siempre Dios dice que la Întotdeauna pareja deben Dumnezeu estar spune că juntos, ¿no? perechile trebuie să stea aproape unul alături de Quizá ha habido altul. de pronto una mala Să fie interpretación. existat o Ponga mucho cuidado, interpretare mucha atención, greșită. porque Fiți si foarte usted aquí no va a atent, conseguirse pentru un că buen aici, trabajo, un dacă buen, nu un buen găsiți trabajo un donde loc tenga una bun de buena, muncă un unde dinero, pues, să de que de câștigați su bine, trabajo, ca astfel donde usted pueda decir să que va a traer a su esposa, puteți su spune, hijo, va aduce pues, soția eso no aici, es copilul. plan de Dios, Acela porque, nu este un plan pues, al lui Dios no Dumnezeu, quiere que pentru că nosotros Dumnezeu nu suframos, sino dorește que ca por noi el să contrario suferim estemos și nu că bien, din contră que seamos felices să y que fim estemos bien cada fericiți uno con nuestro ser și que să uno ama, locuim ¿no? împreună cu Actúe cei con pe care îi sabiduría y iubim. mire a ver, Acționați, mirando a procedați ver cu qué înțelepciune și trabajo, uitați-vă qué- ce loc de cómo muncă se aveți sau cum organiza vă en un trabajo, en organizați, algo que sea estable, în mirar ceva documentos stabil. también, Uitați-vă porque la ese es acte, otro la problema, los documente, de documentos. asemenea.
entonces en eso sí hay que actuar con mucha trebuie sabiduría. să procedăm cu multă Sí, hermana, înțelepciune. porque también Sí. me Da, soră, dijo pentru că que Domnul mi-a iba a spus Bueno, de una después, de experiencia todas maneras, Dar hermano, no oricum, nos cuente la profecía de lo nu que ne Dios le dijo, povestiți sino profeția que din usted ceea ce ponga Dumnezeu v-a spus și su nu că vă sabiduría, spun, su fiți inteligencia a înțelept, trabajar, sea fiți realista. Y hay que inteligenți și ser fiți realist. Tenemos que ser Trebuie lógicos să fim y logici realistas. și Entonces, realiști. ore mucho a Dios Atunci rugați-vă para que mult Dios lui lo ayude Dumnezeu ca también Dumnezeu para să que vă las cosas le ajute salgan bien. și Sí, lucrurile no, să lo vă que quería iasă comentar era la perfect. experiencia De espiritual asemenea, que se iba a doream vivir să acá vă con usted. spun Esa experiența hija amada spirituală mía iba a pe estar, care que iba a o estar vom avea aici cu iba a estar en una noastră experiencia muy și hermosa y va que fi era o un día experiență que me iba a minunată sorprender. Para și mí la spunea mejor Dumnezeu că bendición mă va y el mejor regalo es surprinde verla pentru y a primi visitar o usted esta binecuvântare ciudad de și Monterrey pentru mine estará este al o mare lado suyo, binecuvântare să hermana fiu María aici Luisa, alături que de Dios la noi. bendiga. Bueno, Dumnezeu să vă que Dios lo binecuvânteze. bendiga Dumnezeu să vă y que binecuvânteze. todas las cosas le salgan Toate bien. lucrurile să vă iasă Sí. perfect. Sí, hermano. Hermana María Luisa, bienvenida. Sora Maria La Luisa, estábamos bine ați venit. esperando Vă con mucha așteptăm alegría, cu con multă mucha bucurie, ansia, porque sabemos que pentru că la iglesia știm de că Monterrey, Biserica din así como Monterrey, todos nuestros hermanos la que fel vean cum este toți estudio frații bíblico, care serán vor vedea bendecidos acest por studiu nuestro Dios. biblic vor fi Hermana, yo binecuvântați de tengo către una, Dumnezeu. una Soră, pregunta de la eu am o Biblia. întrebare din Está Biblie, en Efesios se află în 4:13. Efeseni, capitolul Efesios 4, 4:13, hermano. versetul 13. Sí. Unde spune, dice la palabra del spune Señor, cuvântul Domnului, hasta que todos până când lleguemos vom a la ajunge unidad de la fe toți y la del unitatea conocimiento credinței del și a Hijo de cunoașterii Dios, Fiului a un Dumnezeu, varón perfecto, la omul matur, a la medida la de la măsura estatura de la staturii plenitud de plinătății lui Cristo. Hristos. Hermana María Luisa, Sora con Maria todo Luisa, cu respeto, tot mi respectul, duda es a partir de la întrebarea mea experiencia este que se compartió en din las redes sociales de experiența la care iglesia s-a y împărtășit en la în misma rețele página de la sociale și în iglesia, aceeași pagina donde una bisericii, hermana unde o tuvo soră una a avut experiencia o donde el experiență, Señor unde hablaba Domnul acerca de su visita vorbea a las despre iglesias de las Islas vizita Mauricio. noastră în Y Dios le insule decía a nuestra Mauritius hermana que a și partir de noastră. esta visita, Dumnezeu spunea că la deidad începând de din Dios acea estaría en usted. Aprendemos en la moment, Biblia, en Efesios prezența lui 4:13, Dumnezeu va que fi como în noastră. creyentes el Señor Învățăm quiere din que Biblie ca lleguemos și a la credincioși. integridad, Noi dorim, nombrando que es Dumnezeu la dorește medida să de la fim estatura de la integri plenitud de și Cristo, această como măsură a algo staturii a lo que plinătății lui todos, Hristos să a lo que fie todos podemos y ceva debemos care llegar. cu Mi toții să pregunta putem es ajunge acerca la de la acea deidad de statură. Dios, Întrebarea hermano. mea este La despre deidad de Dios Dumnezeirea es lui un don, Dumnezeu. Este es un algo dar, que como este creyentes ceva ca podemos și alcanzar, credincioși o es putem algo atinge reservado sau para este ceva personas muy rezervat especiales doar de pentru Dios. persoane Esto speciale față porque de en la Biblia Dumnezeu. vemos De que ce? Dios Pentru că în destaca Biblie a observăm personajes că muy Dumnezeu importantes como el apóstol folosește Pablo, persoane pero no importante cum era nombra que en apostolul él Pavel, dar reposara la deidad de aici Dios. Esa es mi în care pregunta, hermana va María Luisa. pune Me pregunta Dumnezeirea sobre sau la prezența lui verdad de Dumnezeu. Dios. Mă Sobre întreba la despre deidad de Dios. La deidad, Dumnezeirea la deidad lui es que Dumnezeu. pues el Señor Dumnezeirea, Jesucristo, su da, deidad când es que Domnul Él es nostru Iisus Dios. Hristos, La deidad Domnul Iisus significa Hristos, El este ese Dumnezeu, término que acel le da termen al Señor este cel como pe care îl dă nuestro Domnului Dios. ca și Dumnezeu. Entonces uno dice Atunci la uno spune deidad del Señor Dumnezeirea Jesucristo, es Domnul decir, Iisus Hristos, Él adică es Dios. El este Él es Dios, Dumnezeu, esa es la El este deidad. Dumnezeu, aceea este Y Dumnezeirea. acá pues usted Iar aici, leyó de lo que când habíamos ați citit hablado antes din ceea sobre ce que el vorbeam Señor și en la înainte, iglesia că había Domnul în puesto biserică a numit los apóstoles, los profetas, apostoli, los profeți, evangelistas, pastores, evangeliști, maestros, păstori, para învățători, perfeccionar a los astfel să santos o a los perfecționeze creyentes credincioșii en la obra del ministerio. El ministerio lucrarea es de la slujire, predicación del evangelio, la predica, imposición de manos, el orar los unos por los otros y la imposición de Evanghelii, manos. astfel când Esa ne es la rugăm obra pentru ceilalți și evangelizadora aceasta este también. lucrarea de evangelizare. Y ese es el mismo, el Și ministerio también, aceasta para este la slujba. edificación, Pentru para ce? que se Pentru edifique el cuerpo de zidirea Cristo, que es un templo. Trupului lui El Hristos, cuerpo care de este Cristo un es un templo. templu, Y ese consolidarea templo trupului dicen que es Hristos el și acest corazón de templu cada spune că creyente este y inima ese es el templo fiecărui del Señor, suflet și acesta cuya cabeza este es templul Cristo lui Hristos, y el cuerpo, el capul resto este es la Hristos, iglesia. iar trupul Entonces este dice que biserica, es para spune, que, ¿con cuál pentru fin? ce? En el verso Care este 13 que scopul? usted lee, Versetul 13 es hasta spune, para que todos până când nosotros vom los ajunge creyentes toți lleguemos a credincioși ser la uno unitatea en el Señor, credinței, una fe, dice unul una sola fe. în Domnul, Y que también lleguemos și a a un cunoașterii. conocimiento Spune să ajungem la doctrinal del cunoașterea Hijo de Dios. doctrinale a Fiului Y que lui lleguemos Dumnezeu. a ser Și nosotros astfel un cu varón toții o să varona devenim un perfectos om matur, como la perfect, medida de la estatura de cum Cristo este Jesús. măsura staturii Es lo plinătății que lui el Señor Hristos. quiere que Este nosotros ceea ce seamos. Dumnezeu dorește
porque dice que Él va a perfeccionar su iglesia. Y si Él la va a perfeccionar, así es, nosotros no vamos a decir que nunca vamos a llegar a la perfección. No. Decimos
somos, sí se puede, como humanos que somos, sí se puede llegar a ese grado de perfección espiritual. Entonces la perfección espiritual no es que nos vamos a poner a caminar por el aire o a que somos cuerpos gloriosos que no comemos ni bebemos, no. La estatura espiritual es el conocimiento de la doctrina, el razonar, el ser prudentes, sabios, inteligentes, hacer las cosas bien, andar en el camino derecho sin estar haciendo el pecado, sin ofender, sin lastimar a la gente. Entonces, esos son los grados de perfección que el Señor dice que nosotros llegaremos con la ayuda de todos estos dones espirituales que van a estar en la gente, en la misma congregación. Y nosotros estamos luchando y cada uno de nosotros buscando a nuestro Dios para que Dios nos dé todos estos dones y realmente seamos perfectos. Entonces, la hermana pues preguntaba de la deidad del Señor Jesucristo, pues es que Él es Dios. Él es Dios. Y por eso decían que el anticristo es una persona que no cree que Jesucristo es Dios o que es el Hijo de Dios, el Salvador. Ese es el anticristo. Eso está en 1 de Juan. Pero nosotros sabemos que Él es Dios, porque para Dios no hay nada imposible. Y nada imposible, que Él se hizo hombre para estar con los seres humanos y así será, así ha sido y así fue. Bien, pues no sé si de pronto habría una última, la hermana ya la última pregunta de hoy. Gracias, hermana, Dios le bendiga. Buenas tardes, amada hermana María Luisa, que Dios la bendiga siempre. Si me lo permite, tengo dos preguntas, una personal y otra basada en la Biblia. La primera se basa en lo que hemos aprendido en los estudios bíblicos y en las enseñanzas. Nosotros como hijos de Dios hemos aprendido que el suicidio es un pecado que da cabida directa al infierno. ¿El qué, hermana? El suicidio. Ajá, sí. Ya que Dios no perdona este pecado. De igual manera, hemos aprendido que el Señor le pasa por alto muchas cosas a los niños, ya que ellos no tienen malicia en su corazón. De aquí es donde empieza a surgir mi pregunta. En los últimos 2 años, a base de estudios e investigaciones, se descubrió que los niños de entre 6 a 12 años de edad se suicidan por la vida tan dura que llevan, ya sea por maltrato, pobreza o incluso una vida aún más dura. Y aquí mismo va mi pregunta. Si el Señor no perdona el pecado del suicidio y también le pasa por alto muchas cosas a los niños, ¿qué pasa con aquellos niños que llegan a cometer este pecado? ¿El Señor les cobra igual que a los adultos o también se los pasa por alto? Bueno, hermana, nosotros no somos llamados a juzgar ni a cuestionar, solamente Dios es el que sabe. No vamos a decir, no, eso se condenó. Simplemente Dios dice que nosotros no tenemos que atentar con nuestra vida porque nosotros no somos dueños de nuestra vida. Que el único dueño de la vida es Dios. Eso es lo único que sabemos y respetamos. Si la gente hace lo contrario de lo que Dios les dice, eso es problema de ellos. Nosotros no vamos a estar ni juzgando ni cuestionando, hablando las cosas a la ligera de que no, se fue, eso es un pecado grave o no es pecado. No. Dios dice, yo soy el dueño de la vida y nosotros decimos, mi vida le pertenece a Dios, Él me la quita es cuando Él quiere. De lo contrario, pues estoy cayendo en una desobediencia a Él. Pero nosotros no podemos ir a hablar a la ligera estas cosas porque eso no tiene fundamento ni eso edifica. No edifica la vida espiritual después de que el ser está muerto, ya que si Dios se enojó, si Dios no se enojó, si lo perdonó, ya Él murió. El niño de 12 años se suicidó. Más bien da tristeza porque nosotros debemos orar y ayudarle a la gente cercana que tiene problemas, porque esos son problemas también mentales, que el diablo incita a los seres, a los niños, al joven, al viejo, al de cualquier edad. El diablo lo incita a hacer cosas desagradables, cosas que atenten contra su vida, contra su dignidad, cosas que ofenden a Dios, que desagradan a Dios. Pero el deber de todos nosotros que conocemos al Señor es orar por nosotros, orar por nuestras familias, orar por el vecino, por nuestras amistades, por la gente que conocemos, pedirle a Dios y a la gente hablarle de Dios también, a las personas que sufren, porque hay gente que sufre y vecinos que le cuentan, mire, estoy sufriendo,
mi hijo está enfermo, tiene esquizofrenia, mire que mi hijo se quiere quitar la vida. Entonces hay que hablarle de Dios, mire, confía en Dios, porque no va a mi iglesia, allí Dios habla, a ver si Dios lo consuela, Dios puede hacer un milagro en la vida de su familiar. Entonces ahí es donde nosotros hablamos del Señor, testificamos del Señor para ayudar a la gente. Es lo único que podemos hacer nosotros. Pero juzgar o cuestionar no, porque ahí hasta ofendemos a los seres queridos, a los familiares, ¿no? Si nos ponemos a decir, no, es que ese niño ya es condenado porque Dios lo va a castigar, no. Entonces, pues, eso ya no es muy, son palabras bonitas que nadie las va a escuchar con alegría, sino más bien con dolor, con ofensa, como sea. Entonces nosotros debemos ser sabios, prudentes. No hablar mucho, sino más bien a tiempo, orar a tiempo, invitar a la iglesia, hablarle de Dios, que confíen en Dios, que busque a Dios. Es lo único que hacemos, esforzarnos en eso. Lo demás el Señor es el que sabe, Él es el que... No hay que el Señor Jesús ahí le hacían muchas preguntas a los apóstoles y la gente le preguntaban muchas cosas y el Señor, Él se enojaba y decía, ¿por qué me preguntas? Eso me perteneces a mí, no a ti. Tú sigue adelante, búscame, le decía el Señor. Y bueno, entonces por eso es respetable todas esas cosas. Sabemos por la doctrina, seguramente ya una vez dice, yo ya sé porque por doctrina esta es la respuesta. Pero guardémosla para nosotros mismos y no la divulguemos. Y ayudemos a la gente, ayudemos los unos a los otros. Ayudemos a la gente para que la gente también sea feliz, tenga la paz, encuentre la paz de Dios. Sí, hermano. La otra pregunta que usted me dice. O altă întrebare care spuneați cu aveați. A doua întrebare se află în Evrei, capitolul 12, versetul 4. 12:4. Capitolul 12, versetul 4. În Evrei. Donde expresa, unde no habéis spune, resistido voi nu hasta la v-ați sangre împotrivit încă combatiendo până la contra el sânge în pecado. lupta împotriva Mi păcatului. pregunta es, ¿qué Întrebarea mea significa no haber este, resistido ce hasta la înseamnă că nu sangre? v-ați împotrivit ¿Acaso până se la refiere sânge? a aquella Posibil época se de la referă iglesia la acel primitiva, timp al donde los bisericii creyentes primitive padecían când físicamente credincioșii persecuciones y los sufereau din maltratos cauza físicos celor como azotes, persecuții și golpes y erau aún la loviți muerte, cu pietre, pero chiar și viviendo esto no pedepsiți cu atribuyeron ningún moartea. despropósito a Dios, Dar care era así planul como lui Esteban, Dumnezeu, que la aún fel cum siendo a fost apedreado Ștefan, no chiar pecó? dacă era ¿O lovit, nu acaso a este păcătuit? verso es para Sau hoy en posibil día? Y si acest es así, verset ¿cómo este se până în ziua de manifiesta hoy en astăzi? día Și dacă que se se întâmplă resiste astfel, hasta la cum sangre combatiendo el putem pecado? spune că în Muchas ziua de gracias por sus astăzi respuestas, hermano. putem rezista Bien. până la sânge și să luptăm Acá împotriva en Hebreos păcatului. 12, În Evrei, capitolul 12, usted leyó el verso 4, ¿no? noastră aș citi versetul Bien, 4. pero yo voy a leer el 1, dice. Eu voi citi Por începând tanto, cu versetul nosotros 1. De también aceea, teniendo en derredor spune, nuestro având tan un nor grande așa nube de de mare de testigos, martori care ne despojémonos de înconjoară, todo să dăm peso la y o del parte pecado orice que nos greutate și asedia păcatul y care ne corramos con înfășoară atât paciencia de la ușor carrera și que să tenemos alergăm por cu delante. răbdare cursa care ne Es stă decir, înainte. que nos Adică cuidemos să avem de griji, caer en să el nu pecado, picăm porque el în pecado păcat, siempre está pentru ahí că păcatul como întotdeauna spune că insistiendo, como que este es cel care como nuestra insistă, tentación ahí, el este pecado a la ispita puerta para noastră, este hacernos la caer. ușă ca să ne Pero que facă să nosotros picăm. debemos Dar ser noi fuertes, trebuie să fim debemos ser puternici, valientes y trebuie să fim seguir curajoși, adelante en esa să carrera mergem que llevamos înainte para în alcanzar, această cursă pe llegar a la care o meta, avem, să ajungem el până la triunfo. sfârșit, să El primim verso 2, triumful. Versetul puestos 2. los ojos en Să Jesús, privim țintă la el Iisus, autor y consumador de la inițiatorul fe, el credinței cual por el și gozo cel ce puesto delante desăvârșește de él credința, sufrió la cruz. care Entonces el pentru Señor Jesús sufrió la bucuria cruz, și stătea menospreciando el înainte a oprobio y se îndurat sentó a la crucea. diestra de Dios. Después de eso obtuvo el triunfo. Despre El verso 3, considerad a disprețuind aquel rușinea que și sufrió tal s-a așezat la contradicción de dreapta tronului pecadores. Es Dumnezeu, decir, el Señor gândiți-vă bine Jesucristo acel ce a sufrió îndurat, o como astfel si de él împotrivire hubiese din sido partea el pecador păcătoșilor, más adică grande Domnul Iisus Hristos que hubiera a tenido la suferit ca și humanidad. cum era Él no păcătosul pecó, cel mai sin mare din embargo, mijlocul él así fue umanității. castigado, El nu a así sufrió la păcătuit, cruz, dar como el el astfel a más vil suferit pe pecador, crucea Calvarului porque ca él cel estaba mai llevando păcătos, pentru nuestros că el pecados, purta por eso se păcatele hizo noastre. el Din pecador más acest grande. motiv spune Dice că a fost contra sí mismo, păcătosul dice, cel para mai que mare, vuestro spune, ánimo no ca se să nu canse vă hasta desmayar. descurajați în sufletele Entonces, si el noastre, Señor voastre și să llevó obosiți. el pecado de Domnul nosotros, él ne-a no cometió purtat pecado, păcatele pero noastre, fue nu a juzgado como păcătuit, pecador, dar a fost judecat y ca así un lo hizo păcătos con și mayor astfel a razón procedat. nosotros. Cu mai multă dreptate Debemos ser noi. fuertes, Trebuie să fim valientes también, puternici, y curajoși seguir y și să tener mergem paciencia înainte și să cuando avem vengan los răbdare días malos, când vin zilele sino grele. perseverar delante Da, de și nu Dios, să porque por lo perseverăm în menos fața lui tenemos que Dumnezeu, darle pentru algo că al Señor cel puțin de trebuie să todo lo oferim que Él ceva lui hizo por Dumnezeu din tot nosotros, ceea ce cosas Le-a grandes făcut y pentru noi, maravillosas, lucruri llevar mari nuestros minunate pecados. și A astfel El ne nosotros poartă que nos păcatele. cuesta
darle a de ce Dios ne este el greu să-i cambio de dăm lui vida, Dumnezeu vivir en schimbarea santidad, vieții, să trăim în andar por el camino sfințenie, recto, să umblăm pe amarle calea y tratar de corectă, să-L agradarle todos los iubim și días de să-L nuestra vida, mulțumim por lo în menos fiecare con zi eso al vieții. pagarle al Señor Doar astfel los îi bienes que Él putem nos da. plăti lui Dumnezeu Y aquí binele pe care dice, ni-l oferă. porque aún Versetul no 4. habéis Spune, resistido voi nu hasta la v-ați sangre împotrivit încă combatiendo până la contra el sânge pecado. în Entonces lupta dice que împotriva había păcatului. algunos Spune că que existau no unii estaban combatiendo care contra el pecado, sino que por el se contrario luptau caían en la împotriva debilidad, păcatului și nu că ya picau în acea conociendo el slăbiciune, Evangelio, estando ya en cunoscând los caminos del Evanghelia, Señor, aflându-se pe y calea caían en la Domnului, debilidad y cădeau în estaban acea pecando slăbiciune y și cometían păcătuiau, pecado. Entonces dice que comiteau dónde acel estaba păcat. entonces la Atunci fortaleza, spune unde era dónde estaba el tăria amor a umbia, Dios, unde era dónde dragostea estaba el față de agradar a Dumnezeu, Dios, unde si ellos era ni acea parte siquiera de a-L mulțumi podían pe resistir Dumnezeu, pentru că esa nici măcar nu debilidad. puteau Eso es lo que está diciendo rezista el în verso fața 4. acelei slăbiciuni. Asta Dice, spune aici în ya, versetul 4. y habéis ya olvidado la Și ați exhortación uitat que como îndemnul hijos pe se care nos vi-l dau dirige. ca unor Hijo fii. mío, no Fiul meu, menosprecies la nu disciplina del disprețui Señor, no disciplinarea desmayes cuando eres Domnului, reprendido nici por nu Él, te porque descuraja el când Señor ești al que mustrat ama de El. disciplina Deci Domnul y îl azota a todo disciplinează el que pe cel recibe care por hijo. Entonces iubește está dando a și îl entender lovește que cu noia nuestro pe Dios, orice fiu pe si care îl nosotros primești. cometemos la Atunci falta, el Dumnezeu ne error o el spune pecado, pues ca el Señor Dumnezeu nos când castiga comitem y greșeala, que nosotros păcatul ne tenemos que pedepsește aceptar ese și noi trebuie castigo, să esa acceptăm disciplina, acea porque disciplinare de sau acea paso, pues pedeapsă, entonces el Señor pentru también că nos va a în ayudar y schimb eso nos va Dumnezeu a ne va servir de ajuta experiencia și va fi o para no volver experiență, a o cometer lecție más el pentru error, noi ca să sino nu ya mai vivir comitem en la vida que el același Señor quiere păcat que vivamos. și nu să ducem viața pe care Dumnezeu dice și-o acá, dorește ca noi să o ducem. Y nosotros, que nos resta Iar el día de nouă, ce ne hoy, rămâne în ziua de astăzi de făcut? seguir adelante, Să mergem hermanos, no înainte, olviden leer la fraților, nu Biblia. uitați să citiți No Biblia, olviden, hermano, nu leer la Biblia, uitați să porque citiți eso Biblia, nos ayuda pentru că mucho ne para ajută aprender la foarte mult ca doctrina. să învățăm doctrina. Busquen el Espíritu Căutați Santo, să el primiți bautismo con el botezul cu Espíritu Duhul Santo. Sfânt, Busquen los dones căutați darurile espirituales spirituale, para que se levante ca astfel entre să ustedes se mucha ridice gente dintre llena de noastre los dones mulți espirituales, care veți para que avea darurile apoyen al spirituale, ca pastor astfel con sus să-i ajutați oraciones, pe con la păstor prin asistencia, rugăciunea noastră, con la búsqueda al insistând, Señor căutându-L y pe leer la Domnul Biblia, și să porque eso citiți le Biblia, agrada mucho a pentru că nuestro acest Dios. lucru îl mulțumește pe Y así de Dumnezeu. esta Iar manera, pues astfel, el în Señor acest mod, estará dando muchas Dumnezeu bendiciones a vă va todos da ustedes multe y a binecuvântări los tuturor oyentes și también, celor muchas care ne vor bendiciones, porque asculta. también para Multe ustedes binecuvântări, de está asemenea, la pentru noastră invitación de este leer această la Biblia invitație y să seguir citiți Biblia, adelante să mergeți hasta que înainte lleguemos a la până meta. când vom ajunge la acel Seguir cer trazando el final. camino rectamente. Que Acest- mi Dios me los această bendiga. cale Muchas dreaptă, gracias Dumnezeu să o por su binecuvânteze. cariño, Vă gracias mulțumesc y le pentru doy a Dios dragostea por noastră haberme și permitido estar aquí mulțumesc con lui Dumnezeu ustedes el pentru día că de mi-a hoy. permis să El fiu aici Señor me los alături bendiga a de todos. dumneavoastră. Dumnezeu să o Vamos a binecuvânteze orar. pe toți. Haideți să ne rugăm, Vamos a estar orando a să nuestro ne Dios. rugăm lui Dumnezeu. En esta În oración, această rugăciune, todos, aún los que nos cu ven en el toții, video, chiar și cei care ne urmăresc con în su acest video, mano en el de corazón, asemenea, vă puneți mâna la o si inimă usted tiene sau alguna dacă enfermedad, aveți o anumită boală, pone su mano en el sitio de la puneți enfermedad o en mâna su corazón la locul y le unde vă pide a doare, Dios, le pide a Dios trupul misericordia, noastră, problema pe care o porque para aveți, Dios no hay cereți nada lui Dumnezeu imposible y Él milă, sana cualquier pentru că enfermedad, pentru El así sea nimic una nu este enfermedad imposibil. de El muerte, vindecă orice boală, de chiar esas dacă este o enfermedades boală de moarte, incurables, o boală que no hay incurabilă, medicina para unde ello. nu există medicină Pero pentru Dios aceea. hace Dar milagros Dumnezeu también, face miracole, porque Él permite pentru todo că El eso, permite porque toate todo aceste eso es lucruri, parte de lo que el pentru că este diablo parte hace din contra ceea ce nosotros, diavolul face pero împotriva nosotros noastră. confiamos en la Dar noi misericordia să de avem Dios en su încredere poder. în mila lui Dumnezeu Así que și în vamos a puterea estar Lui. orando Așa también că o los să ne que rugăm, tengan problemas de cei care aveți espíritus, de brujería, probleme de cu acele hechicerías, duhuri necurate, también vrăjitorii pídanle al farmece. Señor para que De los asemenea, liberte y cereți lui Dumnezeu să vă confíen elibereze que el que și está aveți en los caminos de încredere că Dios cel no care se tiene află por pe qué calea estar Domnului siendo nu trebuie esclavo de să estas fie brujerías o sclav de estos acelor hechizos. vrăjitorii sau La farmeci. persona que conoce a Persoana Dios y care se îl cunoaște pe convierte, Dumnezeu și ya se la brujería schimbă, no le hace ningún efecto. vrăjitoria Y farmecilor si nu-i usted vor cree va que le está face haciendo efect. efecto es Și porque dacă seguramente no se ha considerați că puesto vă al día face con Dios, efect, tiene înseamnă că que încă nu v-ați spus reflexionar la y zi cu mirar Dumnezeu, a ver en qué le trebuie să está fallando a reflectați, Dios să vedeți para cu que ce-i usted se greșiți lui corrija, Dumnezeu, porque să vă tenemos que corectați,
agradar a nuestro Dios en todo. Padre Santo, Padre Celestial, Eterno Dios, Padre de Abraham, de Isaac y Jacob. A esos tres seres tú les diste esas promesas maravillosas, Señor. Tú les hablaste lo mismo a ellos. Les diste esa promesa grande y maravillosa de lo que hoy en día nosotros estamos disfrutando de tu mano poderosa. Hoy estamos disfrutando de tu presencia, disfrutando de los dones espirituales, disfrutando de tu guianza, de tu orientación.
disfrutando, Señor, de la paz que tú das a nuestros corazones, a nuestras almas, porque tú nos das mucha paz, porque tú nos das mucho consuelo y nos reanimas para que sigamos adelante, para que no tengamos esa fragilidad, sino seamos fuertes y valientes, porque tú nos haces valientes, mi Señor. Estamos delante de tu presencia, mi Señor. Estamos aquí, Señor, confiando en ti, creyendo en ti, buscando tu rostro, tratando de hacer tu voluntad, de agradarte en todo, mi Señor. Quita, Señor, las aflicciones, quita las tristezas, quita, Señor, todo desengaño de los corazones. Quita las depresiones, mi Señor. Da alegría, da fortaleza, da vigor y energía a cada uno. Dale bendiciones, mi Señor. Tu mano poderosa sanadora, quitando toda enfermedad. Mira, Señor, las diversas enfermedades que existen. Mira, Señor, a todos aquellos, tus hijos, los que se han convertido, los que están siguiendo este camino, que han sido azotados por el enemigo con enfermedades, con esas enfermedades que no tienen medicamento, que la ciencia no puede curar, pero tú, mi Señor, sí. Cada persona que está clamándote a ti por sanidad, porque tienen una enfermedad, o su familiar, o su hijo, personas enfermas que están en un hospital o están en la casa postrados. Te pido, mi Señor, que tú extiendas tu mano poderosa y tú seas sanando, limpiando y libertando a cada uno, mi Señor. También reprende espíritus inmundos, espíritus malos, esos espíritus de autismo, esos espíritus que hacen perder la razón, que hacen perder la coordinación de las ideas, que la persona no puede hablar, no puede razonar, aquellos que no pueden oír, los que no pueden ver, los que no pueden hablar, los que no pueden movilizarse por sí solos, sino que tienen que hacerles todo, mi Señor. Todas estas personas, ten misericordia, Padre, en el nombre de tu Hijo Jesucristo de Nazaret. Ten misericordia y extiende tu mano, mi Señor. Dice tú sanando, mi Señor, desde la corona hasta los pies a cada persona. Señor, aquellos que te claman, que te piden sanidad, que te piden liberación, Señor. Ten misericordia. Quita, Señor, las maldiciones. Quita, Señor, todas esas brujerías y hechizos y maldiciones también contra las personas, Señor. Limpia, liberta a cada uno, Señor. Rompe las cadenas, las ataduras, las ligaduras. Destruye la obra del maligno. Rompe cadenas, Señor. Liberta, oh Señor. Limpia, bendice a cada uno. Quita, Señor, el mal. En ti confiamos en ti, Padre Santo, esperamos en ti, en tu misericordia, en tu amor, en tu palabra. Esperamos, mi Señor, que tus bendiciones y tu misericordia, tu perdón, Señor, lo obtengamos. Y que tú te manifiestes y que tú cambies la mentalidad, cambia los corazones, cambia la mentalidad de muchos y destruye, Señor, la frialdad espiritual también. Rompe las ataduras, quita, Señor, la dureza de corazón, la incredulidad. Permite tú bendecir este país, todas estas ciudades, que todos, Señor, sean bendecidos con tu presencia, que en todos estos lugares se levanten obras, se levanten congregaciones que alaben tu nombre, que te glorifiquen, mi Señor. Bendice a todos los hermanos que han venido. Dale su bendición a cada uno, mi Señor, y a todos los que nos ven y nos oyen a través del video. A todos, mi Señor, haz milagros y señales. Que todos se conviertan a ti. Que haya, Señor, prosperidad espiritual. Tu bendición a cada uno. Cumple y suple las necesidades. Reprende al diablo, reprende al enemigo y haz milagros. Destruye la obra del maligno. Y tú, estad firmes en la fe. Y confíen y sigan adelante, porque todos
van a alcanzar un triunfo especial, van a tener una bendición especial y un triunfo especial. Cada uno va a estar experimentando en su vida, porque vienen muchos cambios y muchos triunfos y muchas cosas positivas, de mucha bendición para la vida de cada uno. Y el triunfo ha venido, y la prosperidad y el progreso, porque se van a quitar muchas ataduras, se van a romper muchas cadenas y muchas ligaduras diabólicas con que el diablo ha tenido atado a muchos. Va a quitarse mucha incredulidad y mucha duda y mucha desperdicio de la vida espiritual, y también aquellos que han querido ofender, menospreciar la palabra de verdad, porque todos estos lazos de esclavitud que el diablo ha puesto en muchos, todo esto se está cortando y se está quitando, y viene prosperidad y seguridad para el país y bendiciones. Estaré permitiendo que la obra crezca, que esta iglesia crezca, sea grande y próspera en este país, y también aquellos que escuchan la palabra serán bendecidos en sus peticiones, en todo lo que han pedido, porque todo lo que quieren que yo les dé les voy a conceder y los bendeciré. Viene una bendición grande, general para todos, una prosperidad muy grande, espiritual y material. Vienen riquezas materiales también para muchos, y vienen riquezas espirituales para aquellos que se preocupan por buscar los dones espirituales. Estaré dando del poder de lo alto, estaré bautizando con mi espíritu y dando dones perfectos, cambios y triunfos positivos. Confíen y sigan adelante y no desmayen, sean firmes, porque la bendición está en la cabeza de cada uno, en la puerta de sus corazones está la bendición, y pronto la estarán recibiendo. Cambios vienen y bendiciones, sigan adelante, no sufran por su gente, por sus familias, pidan por ellos, porque yo voy a oír la oración cuando me pidan por sus familiares, aunque yo no venga a la iglesia, escucharé la oración y tendré misericordia y limpiaré vă voi avea milă de ei, îi voi curăța și îi voi vindeca. Vând multe binecuvântări pentru fiecare, multe binecuvântări. Mulțumim, Tată Sfânt, în numele slăvit al Domnului nostru Iisus Hristos, Padre Celestial, Tată Ceresc, en el nombre de Cristo Jesús, te doy gracias, Señor. Gracias, Padre Santo. Gracias, eterno Dios. En el nombre de Cristo Jesús, las alabanzas para ti, la honra para ti, la gloria para ti, mi Señor. Gloria al Rey para siempre. Gracias, Señor. Poder de Dios puede cambiar tu ser. La prueba yo te doy. Él me ha cambiado a mí. ¿No ves que soy feliz siguiendo al Señor?
La honra para nuestro Dios. Gloria al Todopoderoso. Muchas gracias, hermanos. Que el Señor me les bendiga a todos. Dios les bendiga. Y aquí también ustedes, muchas gracias. Que Dios los lleve con bien a sus lugares, los guarde y los proteja. Y el Señor cumpla pronto esas maravillosas promesas para ustedes y también para los que allá en la cámara nos ven. Que mi Dios me los bendiga y hasta pronto. Gracias.